Aduga ngasigi training pibigidaba speaker khoi maman dais khara losinbiro. Ishiwui hi kasāng khareba hi dais lila mapamrao, azingli pamhao kaji kathāda, hunaka ari keynote kathāwui program pa chili khamatai sāda, chi kateokha hunaka mihailakha chi azingli pamserki sāhao kada, arui khokha eina rāda khalei awungabing kala pastor binglila atungli mahokaluike. Kha sāpaikha ishi UBC wui pastor eina ishiwui Sotei wui pastor naninala haokaphok eina kakhupi seihā chi azat maithei khavai va mangāli kateokha pammayarla. Yamsamna, hojikse detail program sidi, hojik Ipathadagi lakpa moina, hojik program si moina adum paikhakrasunu. Ara program si singkarangki meisangki jilek jipa jiva, ashina thāda, kila samre. Welcome address, keynote address la thāda, ashina mihaore, ashina maningkashi tui chi. Hāngmi kha ina hāngminaora, mahāngmingaikha, maringphā sākha mahāngmiki jili tai. Chieina chipa chi atam khuinaoke, chang ningshire. Ishi hi atamla kateokhala huihaire. Thāda ngarai khangarok khikhikha, laga chishongwui eina kakā sāhaoda speaker bing akha akha chi khangarokli teokha huikahaine. Kha yaruina chiwuivang pheomilu kaji hi rekapta pongaiye. Ishiwui program hi huilala huida thāda arui haophok man khavai thāda ithum sāhaose. Speaker manung marakta ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯇꯥꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sir ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯅꯤ, ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ sirꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ convenient ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯗ, ꯂꯣꯟꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ programꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ request ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ꯫ Rekapta thāda program hi mahaophokranglaga ningkashi phongshokngaida lei, ram hiwui ram wunga meikharar, ali otsak rumda khaleiya khuwui kathānnabing, hangwungnaobing, church wui, ithumwui khayāshi khangayiya pastor la zangda lei, laga ram hiwui khararnaobing, nathumna mayāmida hikathā training hi singkakhavai ram hili, apam hili nathumna mayākhami hi, chikākhami hi rekapta hiwuivang ningshiye kaji hi hāngkhangaine. Kakhaneli ram ramwui eina rāzanghaiya hangwungnaobing, pastor bing, kala participant bing, nathumna atam chālāk eina rālaga program hi mapung phākhangasak vang nathumlila ningshiye kaji hi hāngngaine. Arui kazingla ngaleila saikora kasā Akhava Varivarava, kaphā zimiksho hi nana khamine, mikahai zimiksho hi Proho Jishu Khrista nawui zimikshona. Rāzangkahai mi kachivali phaptāsing theishingkhuilaga, Proho ithumwui mirin kharing kharakli mathāmeida nawui ming tekmatei khavai, nana kathāda ithumli tamchitheimira, phap katā wuklung, theishing kakhui wuklung awor chila ngarumsangmiserranu. Zimiksho hi Proho Jishu Khrista nawui ming tekhamatei phongkashoka zimiksho ngasāngasakmilu. Kala zimiksho hi rāzangkahai mi kachiwui vang pheikar akhamang lala ngachei kakhui, phaptā kakhuiwui pheikar mirin kharing ngasāngasakmilu. Ningshi nana khami zimikshona, matuimikida khalei, nganākida khalei ithum katongali Proho Jishu nana kathāda somira, nawui sokhami chi ithumli tāshungmiranu da, saikora ithumli huikhami, ngatangkhamiya Jishu Khrista nawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ojāli ningshihaira. Arui welcome address eina brief note hi marārangakha ina teokha, thāda program hi kathāda rāhaokhala kajipa chi, ina teokha, thāda minute khani akha vang thāda hāngga. IBADA kajipa hi government wui agency akhana. Chieina hi Department of Horticulture and Soil Conservation, Government of Manipur eina tie up sālaga, ithumna district katonga hili, district headquarter bing hili, kashap eina tangda, akshiva, thāda ithumwui farmers bing hili, on different subjects, ithumna apam apam chiwui darkar chiwui athishurda ithum training singkangaiya da ithum khikha sālaga, sāvā mamānlaga, thāda materialize sāna majiranglaga, ithumwui Ojā Hao hi, eina Ameipam Nongmanwui, ani hi rāra chi ishiwuili. Chieina kachangkhatva hi apam khangateili district akhali avuvashi sāki jihaoda apam khangatei shong ithumnava plan sāi kasāna kachangkhatva. Kha anina chithāda rāra chi samphanglaga sāpaikha ishi, ithum shong sāsei kaji athumna propose sāna. Chieina iwui ngasotpa, ishi project officer, Ojā Pukan, ala Shorewui eina nashi area wui mina. Chieina ashi kathum hi ngarumlaga khikhilala ishi shong sāhaosei kaji, ashina yuikahaina. Chieina aja chithāda program hi, hili sākhavai hi ungkatāna kaji hi rekapta hāngkhangaina. Chieina program hi sem mamānlaga, athang kahāng thāla, thāda topic la, thāda specific sālāk majilala, ithum broad base eina topic hi kapanglaga program hi semhai kasāna. Kha athang kahāng thāla ishiwui speaker akha hi station machihokapai awui problem leihaokida ngalāngda ithum khangachei kha leihaowa. Chieina arui nathumna singda khalei print out program chili khangachei kha leira chipa chi ina hāngmira sāga. Eina arui akshida program chi yangrumsei. Hili arrival eina registration hi kuphaira. Welcome address chiwui thili opening prayer ojāna sāmihaira. Chieina ara welcome address eina brief note hi leira. Chiwuili next li first ithumwui session pa hi ill effects of jhum cultivation and its impact to our environment kajina hi, ishiwui khayāshi khangayiya Thuimiya Kashung, District Officer, Horticulture and Soil Conservation, Ukhrul District wuina. Ana matuimira, chieina discussion hour hunkha leira, chieina chiwui thili refreshment leira, chieina next session pana kharewui ishiwui print out kasā chili, chipa chi maningla, ara beekeeping wui apongli, beekeeping wui apongli, laga hiwui, ithum farmers bingli kannākapai supplementary income hi kathāda create sāra khala chiwui maramli, T Thotmaya, ala iramnaona, Tangkhulnaona, Chingjaroiwui einana, athang ina malaikahai, Ojā Thuimiya hi Laikuichingna, ya? Laikuichingwui einana, chieina Ojā Thotmaya hina, khikhane, Chingjaroiwui einane, a hi beekeeping li expert sālāk kahaiya mi akhane. A hi beekeeping, arui awui enterprise lei jine Ukhrulli, ana chiwui proprietor ne. Chieina ana chiwui matangli ana matuimira, chieina discussion hour leira. Chiwui thili Soil and Water Management System in the Hill Areas for Permanent Farming kachi hiwui maramli Shri Athaipu Palmei, Agriculture Officer, a hina Senapatiwui DO. Ana matuimira, chieina discussion hour leira, chieina chiwui thili vote of thanks hi ishi Aona matuimira, hunkhala, lala ana singkāmira, chieina chiwui thili ithum khangachangwui seihā hi, khayāshi khangayi ithumwui Ojā Luiham, Pastor Shorde, ana seihā, khangachangwui seihā sāmilaga ithum training hi kupsang khavai sāra. Hithāda brief eina hi, brief program ne. Chieina ithum kateokhala huihaira, atamla khikha masāluisa. Straight away, thāda straight away ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ project director ꯏꯕꯥꯗꯥꯅ ꯃꯥ brief note ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯡꯖꯥꯔꯒꯤ ꯍꯦꯗꯀ꯭ꯋꯥꯔꯇꯔꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯏꯆꯦꯜ ꯏꯕꯥꯏ, ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯕ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ Director, Horticulture and Soil and Conservation, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡ, District Officer Ukhrul, District Officer Senapati, District Officer Tamenglong, ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯏꯟꯗꯤꯕꯤꯖꯨꯋꯦꯜꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ, ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ, ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯁꯤꯡ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ 20 ꯍꯦꯟꯅ, ꯆꯍꯤ 20ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯤ ꯆꯠꯊꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯨꯡꯌꯥꯔꯗ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯁꯦ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ, ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯎꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯀꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠ, ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯁꯥꯏꯠꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟ ꯁꯥꯏꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯨꯝ ꯀꯜꯇꯤꯚꯦꯁꯟꯁꯦ ꯊꯤꯡꯉꯨ, ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ, integrated farming, farming ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯦꯊꯠ, ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯐꯥꯔꯃꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯊꯔꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯁꯨ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯦꯚꯦꯜꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯌꯥꯎꯍꯧꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ face two face practical ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ, ꯅꯣꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ programꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ staffꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ, "ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯂꯩ, problemꯁꯤ ꯂꯩ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯇꯧꯁꯦ, ꯑꯇꯣꯞꯄ districtꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯍꯥꯜꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ DCꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ officerꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ director ꯑꯃꯗꯤ staffꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ cooperation ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ Eastern Border Area Development Authority ꯑꯃꯗꯤ government ꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ program, projectꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ, ꯏꯕꯗꯥꯁꯤꯗꯤ project ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ project ꯇꯧꯔꯒꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛ project ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ farmer awareness ꯑꯗꯒꯤ district levelꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ subjectꯁꯤꯅ ꯌꯥꯎꯔꯦ, Ill Effects of Jhum Cultivation and Its Alternative for Farmers ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ Jhum cultivation ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯏꯕ, ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ jhum cultivationꯁꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ discussionꯗ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ fill up ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ improvement ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ resource person ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯩ ꯑꯍꯩꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ, ꯁꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯉꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ, ꯁꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ details ꯂꯧꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ implement ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ idea ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯗꯦ, ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ, ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯐꯖꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯝꯕꯦꯜꯁꯦ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕꯗꯣ, ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯃꯟꯕꯒꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯕꯒꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯒꯤ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ discussion ꯇꯧꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ, pastorꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ pastorꯁꯤꯡ, deaconꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ, churchꯀꯤ leaderꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ꯫ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ, ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ training ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Thank you. Thank you, Project Director. ꯍꯧꯖꯤꯛ session ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ speaker ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ project director ꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯌꯥꯝꯅ thank you ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯗ gift ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎ ꯃꯤ ꯏꯅꯣ ꯁꯣꯛ ꯃꯥꯟ ꯀꯦ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯎ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ project director ꯏꯃꯥꯗ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯟ ꯔꯣꯌꯥꯂꯥꯛꯄ, project director ꯏꯕꯥꯗꯥ꯫ Next, ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯣꯠꯃꯌꯥ, ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯣꯠꯃꯌꯥ, ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ bee keepingꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯗ ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ enterprising ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ꯫ Thank you. Next, ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯨꯏꯃꯌꯥ꯫ Next da Sir Athaipo. Thank you. Hojik eikhoigi first session, aruiva ishiwui first session ni singkha khavai sāose. Chieina speaker singda eina request tauningbase. Eikhoigi main training sigi main theme da ill effects of jhum cultivation haibani. Aduga masigi what is the alternative haiba. Aduna noina ngānggadaba topic singdu noina ngāngba matamda, this can be alternative to jhum cultivation haibasi, asina basis oiraga point do pibinaba, ngāngbinaba haibasi ahanbamaktada noi ngāngba houdringaida si eina request taubani. Aduna hojikti ahanbagi session asi eikhoigi Shri Thuimiya Kashung ojāna magi matamdu loubirasanu. Slide pa next. Sida thanglo. Si zoom chi. Cho. Thāda arui khikhalawui PowerPoint wui presentation hi ngarān mamānda leilaga thāda ithum thāda program hila thāda mathang mathang zatta khavai sāsa. Rimeithuida iwui khayākashi, ningkashi hi ram hiwui awungabing, kala khararnaobing, kala rāzangkahaiya ngasotnaobing, kala ngatei ngateidawui eina rāzangkahai nathum saikorali khare sāda iwui ningkashi, khayākashila miluishitta lei. Langmeida aja hithāda program kasāwui lungli iwui khayākashi IBADAwui project director kala chili ngasolaga ot sāngarumda khalei project officer kala chili ashiwui staff katongkhalila iwui khayākashi miluishitta lei. Aja matailāk eina program hi aya chonthang hi hāngrālaga, aya ngarānlaga thāda hithāda ithum program hi hithāda kharāna. Kha matailāk eina thāda hithāda program leihaowa jihaowa da ithumla thāda ithumna kashap eina tangda ithumwui theikakhui chi nathumlila kateokha share sālaga, ithum phāmeida hithāda okthuivākaphā, kathāda sāsi kajiwui matangli arui ithum chi theingarumkhavai, kala arui hunakha ina iwui theikakhui chi hunakha nathumwuilila thāda PowerPoint presentation eina kateokhala chitheilaga, hina ithumli kathāda sāchuda lei. Kala hiwui lungli ithum masāpaimada sāda khaleiwui lungli ithum kathāda khanini eina ngasolaga sārumra, kala ithumna sāda khaleiwui ahānglui vāda khaleiwui lungli ithum kathāda phāmeida vārakhala kajiwui matangli ithum teokha machukrumkhavai sāsa. Ajawui ili mikahaiwui topic pa hina, the ill effects of jhum cultivation and its impact to our environment kajina. Matailāk eina jhum cultivation kaji hi ina mahānglala nathum katongana theiserda leira. Jhum cultivation kaji hi ithum khangatei apong einala shifting cultivation dala hoi, slash and burn cultivation dala hoi. Hi ithumna jhum cultivation hi ithumwui Tangkhul tui eina hāngsi jiakhava aruirui ithumna ahanglui vāzāda khalei. Hili matailāk eina hili kahāngna. Hili ina iwui pākakhui, theikakhuiliva, ahanglui kasā hi ara, khare atamliva mila machungrangsāthu kida, ahanglui sāhailaga, ahanglui sālaga nana apam khangatei akhali shift sāvāki kaji tharanli, zingkumla sānglāk eina nothālaga haikapai atam leisai. Kha hi aruihonva ahanglui kasāwui hi ara population la increase sāluihao. Chithāhaokida ahanglui sāda khalei hila thāda, mila chungsanghaokida nothāda khalei apam hila chungmeida, shāngmeida, manothāla haihaokida, chiwui apongwui sākazula tarākha leida khaleina. Chieina matailāk eina ara hiwuiliva, nachum hiwui area liva ahanglui hi apam akhali vāsailaga apam akha nothāda khalei hi zingkum kayākha shukhawui chāngli haingarokda lei. 13, 14, okay. Chi arui tangda chithāda zatnāfuda leila. Oh, thāda hi chiwui area chiwui chāng eina zatnāda leiya. Okay. Thākhava arui chiwui chi, chithāda zatnāda leikhava chila khamanā akhana. Kha arui, next slide. Hiwui hiva, changkhatva hi ithumwui jhum cultivation hiwui ahanglui vāzāda khaleiwui picture na hili chitheida khalei ya. Chieina ithumna jhum cultivation kasāwuili ithumna forest hi clear sāda khaleina. Forest clear sāda lei, chili mei thotda khaleina. Chilaga chili ithumna lui vākhavaiwui khangarān kasā chili ithumna hithāda jhum cultivation hithāda leida khaleina ya. Chieina jhum cultivation ina athang kahāng thāda, shifting cultivation la hopai, slash and burn cultivation dala hāngpai. Slash and burn cultivation hi jiakhava arama, nathumna thingrong hi hatāserhailaga, phuiluilaga, nathumna thotluilaga, thotkahaiwui thili athā yaolaga chithāda lui sāvāki kaji sāthuihaokida slash and burn cultivation dala, chithādala hoi. Next slide. Ithumna jhum cultivation wuili cycle leida lei. Cycle hiva nathumnala theiserda khaleina. Apong akhali jhum cultivation ahanglui sāuki kaji tharanli, nathumna apam area next year sāvāra jiakhava, nathumwui selection, apam area hi select sāda lei. Oh, apam hiwuili iramwui ahanglui achukum hili vāzāsei, hili vāsei kajiwui selection chi, nathumwui chithāda awungabingna, or chi maningakha village wui authority elders bingna, nathumli ahangluiwui selection chi khare sāda chithāda sāmida leimaraowa. Kakhanewuili nathumwui next cycle liva thāda awungana or village authority na apam chi kachichāwui chi ngayar tāmikahaiwui thili, nathumna kachichāwui area wui apam chili, nathumna ahanglui sāvāki kajiwui area chili nathumna thing thottāhailaga, or chi maningakha thing chi tutekserhailaga, hailaga area chi lui vākhavai khangarān kasā. Kala chi tutekkahaiwui thingrong area nawui ahangluiwui area chi nana mei thottālui jina. Mei thottālaga phuihailaga mei thottāluilaga, chiwui thili nathumna athā yaoluira, athā yaokahaiwui thili nathumna athā yaosangkahaiwui crops wui rarsangkahaiwui thili kaho leida khalei chila, kaho chi maomiluishitlaga nathumna chithāda sālaga harvest sāluira, harvest sāluilaga nathumna chiwui apam chi zingkum kathum vāluihailaga chithāda, or zingkum kayākha hiliva kayākha zatnāda lei, ahanglui khavā hi zingkum kayākha vāngarokda lei. Zingkumli akhashi yang, chiwui thili nathumna nothāda khalei hi 13 years, 15 years thāda nothāhaida khaleina yang. Okay, chithākhava chi nathumwui khamathā apong akhala, chithādava follow sāda lei. Ithumna changkhatva hiwui cycle hi chitheida khalei pava, matailāk eina khare sāda nathumwui hi site selection sāra, A, B, C, D da hiwui jhum cultivation wui cycle pa hi thāda kachitheimana. Kha hili matailāk eina hāngkhangai pava, nathumna nothāda khalei ngaleiwui apam, lui vāzāki kaji apam chi 13, 15 years kathā haida leiakhava chi phai. Apong akhali chithāda haida khalei chiva phai. Ngalei chi awui shichinhailaga chiwui, awui recover sāki kaji, awui nutrients kathāwui recover sāki kaji hi kathem thangkhamei lairik kakapingna hāngda at least 15 years kathāva hailu da hāngda khaleina. Chieina ara apam, khangatei apam kaikhaliva mila chungsanghaokida ara jhum cultivation hi chungna sāhaokida ngalei hi nothā, nokathā atam hila shāngda mahailuila thāda continuous eina shichinrākahai leida khaleina. Thākha chi ngaleili tarākha sāchuda khaleina. 2, 3 years mang hailaga shichinluida khalei ngalei chi. Chithākhava ngalei chi tarākha sāchuda khaleina. Chieina hithāda nashina aruirui eina tangda 13, 15 years kathāwui maintain sālaga, nothālaga sāda khalei pa chiva khamathā apong akha lei. Kha hipa hilila chungmeida, shāngmeida at least 15 years. 15 years kathā hiva nathumna mathālāk eina haishapkhava chi haiakhava, lui vāsangkahaiwui apam chila awui recover sārarki kajina, awui ngaleiwui leihao kathā khangatei thingrong sāranu, akha sāranu, chili ithumwui recover sākapai chances chi tarākha lei jina, shāngda nothāakhava yang. Chieina next hi, nathum katonganava matheisāluimara hi. Hi percentage hi kahāng chitheingai jina. Hi aruirui zingkum 10wui percentage na hi. Jhum cultivation area sāda khalei hi Senapati, Tamenglong, Churachandpur, Chandel kala Ukhrulwuili compare sālaga khayang atam tharanli, Ukhrul, Senapatiwui total area hi 327.1 hectare hi leida khalei. Tamenglongwuina 439.1 hectare leida lei, total area. Hiva jhumwui area maning ko, thāda cultivable area na. Chiwui langmeida Chandelwui hina 331 leida lei, Ukhrulwuina 454.4 leida khaleina. Kha chiwuili jhum area in area wuili compare sāyangsei. Ukhrulwui hi 1991 li 5.18 hectare leisai ji. Chiwui thili another 2001 to 2 wuili, 10 years, chiwui 10 years gap wuili 12.16 jhum cultivation hi increase sāda khaleina. Arui ishiwui jhum cultivation sāda khalei hi increase sāda lei. Chilaga percentage li yangakhava hi 21.33% leida lei. Chilaga 2002 liva 28.63% leida khaleina. Chieina growth in percentage li yangakhava Ukhrulna highest jhum cultivation sāda lei. 134.75 growth in percentage hi leida khaleina. Hi Crop Estimate Survey, Department of Economics wui ashiwui, khikhalawui source va ashiwui eina data hi thāda samphangda khaleina. Chieina hiwui growth hi ishi Ukhrulna, Ukhrul kaji khareliva Kamjong district eina makhairanglaga Ukhrul eina katonga pastor haokida chithāda khuihai sāmarao ya ashina kakhui hi. Chithāda sāhaokida, hiwui hi ishina growth hi, jhum cultivation wui hi ishina highest eina leida khaleina, Ukhrul district. Khareliva Ukhrul eina paokida chithāda Ukhrul eina zatsāda leimarao da khuiya. Chi langmeida azingwui chila thāda graph chieina kachitheiwuili nga ishi Ukhrulna highest na. Whereas Senapati eina Tamenglong hina, hi khanina lowest eina leida lei, jhum cultivation kasāwuili. Hi arama hiwui matanglila thāda hāngpapamge. Kha ishi jhum cultivation ishi Ukhrul hiwuina highest eina leida lei ko. Hi highest eina jhum cultivation sāda khalei hi, hiwui chakashila impact la leipapamda khaleina. Chieina ara next slide ni. Ara hi ina firstly nathumli, at least thāda ahānglui kasāwui, kathāda sā cycle hi kathāda leidalei. O thākha va, ahānglui sāda khalei hi khipā, khi district wui ngachaiwuili khipāshina chungmeithuida lei kajiwui chi at least brief thāda nathumli introduction sākhangaina. Matailāk eina ahānglui sālaga sāthuda khalei hi, mathālāk eina sāthuda khaleina ya. Hiwui impact chi ithum yangngarumlui khavai sāsei. Khare sāda zooming sāhaiakha va ithumna deforestation meiva thotphunghaora. Apamwui area wui forest wui apam chi nana clear sālaga shichinki sāthuihaokida deforestation va leipapamhaoki kajina. Chithāhaokida nathumna area apam ngatei ngateida aruiruiva nathum hiwui area liva arui kahāng thāda ngalei apam chi shānglāk eina nothālaga haidalei. Ngalei tumkhavai process pa chiva, zingkum pa chi nashi thāda chi maintain sālaga haidalei. Pa chi khamathā akhana. Kha ara hiwui zoom eina deforestation sālaga, or chi maningakha, apam haklāk eina wutkhuilaga nathumna deforestation sākakhuiwui eina hiwuili sākazā apong tarākha lei jina. Matailāk eina ithumna kazing panglāk eina rokha va, ithumwui ngalei hi ara loose sāhaokida kazing kharoi eina ithumwuili landslide wui problem shokngasakpai. Mudslide problem shokngasakpai. Landslide eina mudslide wui problem hi nathum arui ithumwuili mashokrangkida, panglāk eina mashokrangkida, mai, shongfa shongfali arui ithumwui shongfa kazat kakāli landslide sālaga mazatkapai apong tarākhala samphangli kazing rokha va. Masamphang, samphangda leira. Oh, hiwui area lila thāda, samphangkha masamphangla jipa chi matheithura. Even Ukhrulwui roadside no, every highway lila ithum landslide wui problem hi leidalei. Hi jhumming cultivation, deforestation kasāwui, hiwui problem la akhana. Hiwui einala marāshokmara kajila mahāngpaimana. Kha ithumna continuously rākasā atam tharanli deforestation kasāli landslide wui problem rāshokkapai, mudslide wui problem la contribute sāngasakkida khalei tarākha lei jina. Akha ina chitheike. Next slide. Hi katongkhanala hi news lila sākahaina. Hi khiwui apam, arui Noney wui apamlina. Noney wui Tupul Railway sāki kaji apamwuili hi landslide sālaga mi kathi kasāla tarākha zanglaga, hithāda rāsāzulaga, rākahai ko. Hi matailāk eina deforestation kasā, kala ithumwui jhum area wui, chithāda sāzuda khalei apongwui eina thāda nathumli chithāda hāngkhamina. Kha ara matailāk eina ithum hi jhum cultivation hi ithum ramliva mavāzākha masāpaithura. Mavāzākhava ithum income hi maleithura. Income maleikhava ithum jhum cultivation hiva compulsory thāda vāphungki kajina. Lui vākhavai apam maleithura. Ahāng lui mavākhava ithum khangatei apam maleithukida ithum chiva vāshon, khavā vāvādalei. Hithākhava ithum ahāng lui vālaga ithum thākhava ahāng lui khavā eina iwui income hi kayākha samphangdalei. I ahāng luili khi mamei linglaga iwuili kankhana samphangdalei. Income kathāda ili samphangdalei. Thākhava ahāng lui hi i, let's say, otyur akhamang linglaga thāda chiwui eina income rākazang china iwui zingkum paida iwui chi income chi thāda shapda leikha. O chi maningakha ahāng lui akha hina ithumwui apongli vāzāda khalei chi iwui vang kannada leikha, makannada leikhala kaji chi kachichānala thāda theida leira. Kha ara ahāng luiwui einala sāzuda lei kajipa hiva mayai. Ahāng luiwui eina sāzuya kaji hiva thāda research sāda khalei or scientist bingna hāngda khalei hi tarākha impact hi ina just nathumli area mati phangāwui eina thāda nathumli kahāngmana. Kha apong tarākhawui einala thāda hāngpaiva, kha thālala, just hiwui thāda area mati kathāwui eina ina impact pa chi nathumli chi hāngkhamina. Kha ara chili sustain. Sustain hi kathāda sāra? Thāda ahanglui mang vāzālaga iwui income la marāchumada i hakmeida ahanglui vāzāga da phaningda khalei kha. O chi maningakha nawui aruirui vāzāda khalei ahanglui hi, ai, thāda mayāda leiva, i income samphangda leiva, profit samphangda leikhala da phaningda lei kha. Kajipa hi ara ithumna samsāda ahanglui vāzā akhava ithum kathāda preserve sāra? Ina ahanglui vāzāda khalei hi environment lila masāchu ngasakla, iwui vangla benefit la samphang, khangateiwui vangla kankhana samphanglaga ithum kathāda vāzārakhala kajiwui matangli ithum point akha khani manglala ithum nganā, thāda chi theingarum khavai sāluisa. Matailāk eina ithumwui farming system. Farming system wuili nathum kathāda adopt sālikhala matheimana hiliva. Arui nathum atang kaphung akha hi quit ahanglui vāzā khavai ramna phā hiwui area pa hiva ahanglui vāzāhaosa jilaga kaphung akha chi thingrong kathā tutek serlaga chiwui eina chili ahanglui vāzā kha. O chi maningakha private wui kachichāwui ahanglui leilaga area leilaga vāzāda lei kha. Or chi maningakha private wui land li, or chi maningakha awungana ngayar tāmilaga, o hi hili vāzālu da vāzāda lei kha. Matailāk eina ina hili farming system wui li hāngkhangai pava, nathumna ahanglui sāra jisālala, area wui top, kaphungwui top pa chiva forest wui thingrong hiva matuteklāklu. Farming system wui li. Atungwui top pa chiva forest hiva nathum preserve sākhavai sālu. Forest wui thingrong hi mathālāk eina preserve sāphungra, atungwui hiva. Kakhanewui, kaphungwui angachai jira thāda alungwuiliva nathumna khikhala sāpai. Ithumwui horticulture wui crops, fruit plants hi lingpai. Nathumna decide sāpai. Nathumwui area li thākha fruit plants hi khi mathāda lei. Ithumwui area li fruit plants hi khi lingpaira. Ishiwui area liva hipa hi mathāda lei. Thākhava chi nashiwui soil survey akha darkar sā jide. Apam chi, area chi, nawui apam chi, ngalei chi, thākhava khi lingkha phāmeira kajipa chi akha nathumna chi decide sāra. Chi decide sākahaiwui thili tākatangpa, azing, kaphungwui azing, aphei vākliva ithum lui vākhavai sāra. Ngarā lui vākapaibing chiva ngarā lui vāra. Mavākapaibing chiva thāda ithumwui horticulture crops, vegetable crops khangateila sāpai. Or chi maningakha na chiwuili pukhrila haipai. Pukhrila hailaga na chiwuili khikhala sāpai. Livestock khangatei animal husbandry la kaipai. Thāda hi farming system wuili ina hāngkhangai pava, nathumwui kaphung aton chiva atam kachida thingrong hi preserve sākhavai sālu. Kakhane ithumwui alungwui paliva ithum sāpai khava, ithum khikhala sākhavai sāsa. Horticulture wui crops lingkhavai sāsa. Chilaga ara ina hāngngai hiwuili agroforestry kajina. Agroforestry wuili ina hāngkhangai pava, nathumwui atang kahāng thāda topsoil hili nathumna forest wui, or thingrong. Thingrong hi nana forest wui product la khamathā tarākha leiya. Forest wuila kankhana thingrong tarākha leiya. Value sālāk kahai thingrongla leiya. Chi forest wui, nathumwui atungwui top pa chiva forest wui product eina nathum chi preserve sākhavai sālu. Kakhane ithumwui angachai middle kathāliva ithumwui fruit tree pa hi, fruit tree pa hi, let's say, lemon sāra, lemon sāngaiakhava chila sāpai. Nathumwui area pa hiva, atam akhaliva orange kathā or citrus wui hi nathumwui area vak hi production hi tarākhala leisā jina. Kha aruiva production hi kathāda leikhala chipava exact va matheithura. Kaikhava farm la sāhaida leira. Citrus jiakhava ina hili komlala champrala zangser kahaina. Chiwuili at least banana wui arongla nathumla leida lei. Chi sāpaiakhava fruit tree hi ithumwui alungthungliva fruit tree eina nathumna chi lingkhavai sāmi. Azingwui pa chiva agriculture wui products eina. Nana lui vākhala or nawui maize sākhala or nawui khikhala sākhala chipa chi ithum hiwui agroforestry wui eina ithum hithāda kankhana hi khuipai. Chieina farming system wuili, arui nathumna agroforestry wuili success sālāk kahai hi, kahathing linglaga, horticulture wui linglaga success sālāk eina zu, thāda sāda khalei hi, arui thikhalawuili, Mizoram wuilila chithāda preserve sālagala leida khaleila lei jina. Chithāda sāhaokida aruiwui agroforestry wui model pa hila nathum machukpai. Hithāda machuklaga nathumwui hila ithumwui, nathum arui ahanglui vāda khalei hi chungkhameina mamang, zingkum akhali mamang vāzālaga thāda hailaga, or chi maningakha, mix sālaga lingda lei kajipa chiva matheithura, kha chungmeithuida iwui thāda theikhavāliva ahanglui hi nathum chungkhameinava ma lingsālapai. Next, next slide. Ara next li ina hāngkhangai pava sustain sāphungra. Nawui ahanglui sāda khalei chila, or khangateiwui apongla sākapai hi tarākha leihaokida crop rotation eina intercrop kasā. Crop rotation hi nathum ma linghailaga mawui thiliva khi lingdo? Zingkum peida ma akhamang vā jina ya. Ma. Chieina, okay. Chieina ara ina hāngkhangai pava at least crop rotation pa hi sālu. Crop rotation pa hi sālu. Crop rotation sāakhava chili kankhana tarākha lei jina. Nawui soil fertility la enhance sāra. Pests and diseases lila reduce sāmeira. Mawui aku hi nana zingkum kachida chiwui apam akhali sāshonhaiakhava ava chili thāda host sālaga pamkahaina. Khangatei ithumwui crops, legume crops eina mix sāluilaga rālui jiakhava a chili mapamluiki kajite aku pa hi. Chithāda sāhaokida pests and diseases wuilila control reduce tarākha sāmi ko. Crop rotation sāakha. Chieina crop rotation hi sāpaiakhava crop rotation la sāmilu. Nawui double income la samphangpai crop rotation sāakhava. Nawui ngalei chila fertility enhance sāki kajina. Langmeida pests and disease la teokha thāda reduce sāmeida khaleina. Thākhava crop rotation hila sāmikhavaila sālu. Crop rotation kasāwuili nathumna arui cereal crops akha sāhaiakha next liva legume crops. Or let's say, the ara nawui harvest sākhuilaga chi atam chi, tara chi, tarākha darkar makasā crop. Yang, apong tarākhalila leisāra. Or legume crops yaolo, beans kathāwui type rano, or any khikhalawui. Chithāda nathum mathang mathang chithāda crop rotation sāmiakhava, khamathā apongla tarākha lei jina. Ara ina hili hāngkhangai akha pava ara intercropping. Nathum hi kaikhana intercrop sāngarokda lei. Atheirong lingda khalei, farm sāda khaleibing hi, kayākha leida lei do hili. Nawui intercrop sāda khalei, thāda azingli lingsangda khalei chi khi mamei lingsangda lei do. Ma. Nathumna thāda intercrop hi, thāda sāphāphā kajila leisālapai apong akhali yang. Kha, Nawui arong chi yangki kajina. Samsāda nana intercrop sāda khalei chi. Nawui intercrop sāda khalei pa hina ana har chungmeida sāakha nawui atheirong chi mamathāmara ko. Chipa chi na yangki kaji ko nana intercrop kasāli. Eina ithumwui sāpai akhava, athum scientist bingwui suggestion kasāliva, intercrop arui ithumwui champra kathā, komla kathāwui intercrop kasāliva best chi soya bean kathā, French bean kathā, cowpea, yang, hiwui intercrop sāakhava mathānai ji. Kajipava, athumva nawui kaho hi athumna cover sāmihaoki kajina. Ngalei hi athumna cover sālaga yu ngasakhaora. Moisture content hila ana chungmeida conserve sāngasakluiki kajina. Ara cowpea kathā hila cover crops, cover crops jiva. Ava panlaga zathaokida ara ngalei chi awui kaho hila ana control sāmi jina wo. Chithāhaokida arui cowpea kathā, soya bean kathā, French bean kathā hi, ithumwui citrus wui liva intercrop kasā hi phānai da hānga. Sāpai akhava ginger eina, khangatei kaikhava ginger eina kasāla lei, hangkorpai kalingla zangda leira. Kha rhizome wui khangateiwui alungli tāda khaleibingwui otbing hi suggest tarākha masāmana. Masāpaimana kajipa maningmana ko. Kha suggest pa hi masāmana kajipava nutrient chi athumna chungmeida ngakhunhaowa da yang. Chikathāwui chithādala suggest kasā lei jina. Kha sāpai akhava, kashap eina tangda arui beans, legume crops chi intercrop sāmilaga. Khiwuivang legume crops li arui ina kahāng thāda hawai kathāwui jatwui variety mang ko ina hāngda khalei chi yang. Khiwuivang athumli suggest sāhaokhala jiakhava athum hi nitrogen fix sāmi jina wo. Nitrogen fixation sāya ava, legume crops bing hi. Nitrogen fixation sāhaokida nawui ngalei chi urea kathāwui darkar tarākhala maleiluimara. Ana har chi akhava, at least, chili ana ngarumsangmida khaleina. Chiwuivang eina intercrop kasā hi, intercrop sāakhava, na harvest chi, chiwui crops wuila harvest sāra, lingda khalei fruit crops wuila harvest sāhaokida double income mathāda samphangki kajina. Chithāda sāhaokida hi crop rotation eina intercrop kasā hila nathumwui arui jhum cultivation sāda khaleiwuili chi khamathā akha ngasāra chila. Nathumli income chi chungmeidala ungngasakpai. Next li, terracing eina, terracing. Terrace chi sāpai akhava slope panglāk eina leida khaleibing. Yang. Slope leilaga hi terrace hi khiwuivang hānghaokhala jiakhava inava nathumwui terrace pa hiva permanent sākapai apamli sāki kajina. Terrace hi sāakhava jhum cultivation la kateokha control sāmeihaora. Ava apam akhali continuously thāda sākapaiwui chances pa chi leihaokida yang. Chithāda sāhaokida hiwui terrace conservation pa hila khamathā akhana. Terrace hi sāakhava jhum cultivation la kateokha suitāmeihaora, nawui area apam chila tarākha nana continuously chiwui apamlila thāda vāpaihaora. Langmeida sāshap akhava kajina. Sāshap akhava terrace cultivation hila khamathā akhana. Hiwui einala thāda ithumwui, nathumwui sāpai akhava slope panglāk eina steep kathā eina leida khalei apamliva, nathum terrace pa hi eina sāmi akhava chipa china teokha soil landslide kathāwui or khangateiwui problem lila thāda control va sāmipai. Langmeida, nathumwui arui hiwui terrace wui eina nathumli thāda apong tarākha eina thāda zingkum kachida khangatei khangateiwui apongla thāda vāzākapaiwuila leisāki kajina. Chithāda next slide. Then ara khamatili community based initiative da rāhaoki kajina. Hiwuili ina hāngkhangai pava matailāk eina khuwui ramwuili awunga leida lei, village authority la leiserda lei. Zingkum kachida nathum assembly lei, budget semda lei, ram akhawui zattāki kajiwui hithāda hithāda sāra kaji chila nathum plan semserda khaleina. Hili ina community based initiative hi kathāda nathumli khuingasakla, government mangna awareness milaga, hiva jhum cultivation hi maphāthura, hi sālu, hi sālu, hi sālu kajipa chi. Thāda, ara nathumna akhashi, oh, hiva maphāmana, oh, hithāda sākhava phāi kajipa chi nathumna theihaiakhava, oh, khongnainao kaikhali, oh, ramnao kaikhali, matheirang kajibingliva nathum, hithāda sākhava phāi, oh, hithāda sāhaiakha phāi kajipa chi. Hili matailāk eina hāngkhangaipava, hi ramwui khararnaobingna apam area nathumna ahanglui vākida khalei apam, sākida khalei apam hi mathālāk eina chungmachulaga, nathumwui naoda naoda future wui vangla thāda masāchu kapaiwui apong eina, oh, thākhava hi vāzālaga ithumwui eina kankhana samphangkhavai, oh, thākhava hiwui area liva achukumva hi preserve sāhaosa. Hiva mathālāk eina ithumwui environment li impact leihaokida, hiva masāhaipa hiva, kha haisāhaosa hiwui area pa hida, community based thāda nathumwui ramli khararnaobing zanglaga, awungabingna zanglaga thāda mathākhamei apong chi, oh, hiva area li sāsa, oh, hiwuili sāsa, oh, hiwuili apam hili sālaga ithum mathākhamei chi sāsa kajiwui decision making chi nathum chithāda khuilaga, oh, naoda naoda vangla nathumli hiwui eina marāsāchu kapai, or hiwui eina sālaga ithum mathāmeida ringvākhavai kaji chi chithāda decision khuikhangasak chila darkar sāi kaji. Next. Hi ara iwui hithāda conclusion va rāhaoki kajina. Conclusion kharāwuili thāda matailāk eina hāngkhangaipava, hili hānghaira, athang inala hāngpapamhaira. Jhum cultivation hi ithumwui primary source of income sāhao. Chilaga hiwui eina sākachula leira kajipa hiva ithumla theitheilaga thāda masāpaimada kasāva sāda khaleina. Kachiwui chithākhamei eina athang kahāng thāda, vālala, zatlala nathumna nothāda khalei apam area chi at least 15, 20 years va nothālaga mathālāk eina awui recycle sākahaiwui thili nathumna chili continue sāvākha sāvā, or chi maningkhava continuously thāda zingkum khaniwuili hili vāhao, hiwuili chi leilaga next li 2 years wui thili rālui jiakhava chi, thāda mathang mathang chi tarākha sāchuihaoki chi, sāchuihaokida chi, nathum chiwui chila kateokha phaptālaga chi sāvākhavai plan chila sāmilu. Kahāng thāda, athang ina kahāng thāda integrated farming system, agroforestry ranu, or horticulture wui, nana farming sāranu, ina kahāng thāda athang best va, nathumna khikhala sā, thāda, ahanglui akha khavāwuili, at least atungwui chiva nathum forest wui vang haimilu. Atung topmost chiva forest wui preserve sālaga haimilu. Kakhanepa chiva nathumna horticulture wui products hi sāmilu, lingmilu. Horticulture wui fruit plant bing hi nathum area li chākhana hi khi leidalei, chi nathumna chipa chi lingmilu. Chieina kakhanewuiliva agriculture wui products bing hi lingmilu. Chiwui azingliva nana fish farm sāra jilala, or na agriculture wui athā lingki kaji sālala, or ithumwui vegetables lingki kaji sālala, or nana har kathā kaiki kaji sālala, chibing china azingli sālaga ithum hithāda integrated farming sā, jilaga chiwui farming system hi mathālāk eina sākhava, at least nathumna ahanglui vāzāda khalei chila kankhanala leisāra. Kha chiwuili thāda arui hāngkahaiwui thili, point akha khanimang hiwui lungli thāda nathumna khuisang kapai chi thāda leisākhava chila thāda, chi khuisanglagala mathāmeikhavai thāda sākhavai vangla thāda yangmilu. Langmeida thāda ithumna sāda khalei, lui vāzāda khalei hi matailāk eina thāda kharewui thāda vāzāshon kajila masāpaimana. Technique katharla kha theikhui phungra, kathāda vākhava iwui income hi reisangmeira, kathāda hithāda lingkha variety pa hi lingkhava phāmeira, o hithāda sāmeira kaji chila tarākhala leida khaleina. Kha aja matailāk eina jhum cultivation wui eina hithāda effect sāda khalei hi, ithumla hiwui kankhana hi sālaga, sustain la sālaga ithumwui sāda khalei otsak chila thāda phāmeida vākhavai kaji chi thāda ithum katom ngaroklaga ithum sāngarumsa kaji hānglaga thāda kupsang haoki. Ningshi. Ningshihaira ojāli. Ara ojāna ithumli tammi kahai chiwui basis eina ithumna thāda ngahānkhangai subject chiwui alungli, topic chiwui alungli ithumna ngahānkhangai khikhikha leikha hunkha thāda discussion hour khuisa. Chieina ithum participants bingna matailāk kahai thāda theikhangai apongva chi pinpoint sālaga ojāli thāda mathang mathang ithumna question raise sākhangai chi mathang mathang sāmipaira, laga kashap eina tangda ojānala chi thāda explain sāmikhavai chiwui atam chi khuisa. Chieina yaruiwui eina arui thāda question thāda discuss sākhangai thāda mathang mathang singkakhavai sāsa. ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯨ ꯀꯧꯏ, ꯐꯥꯔꯃꯔꯅꯤ ꯐꯨꯡꯌꯔꯒꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯨꯚꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ill effects of jhum cultivation ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯦ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨꯀꯣ꯫ ꯇꯥꯊꯤꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ, ꯂꯝꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯥꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ, after 15 yearsꯇ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯧ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯃꯆꯥ ꯎꯕꯗ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯨꯡꯌꯔꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯁꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯨꯝ ꯀꯜꯇꯤꯚꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕ forest cutting ꯇꯧꯔꯒ, forest mountain cutting ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ Whereas Litan areaꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯕꯣꯕꯤ ꯀꯜꯇꯤꯚꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯣ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤꯔꯥ, ꯀꯨꯀꯤꯒꯤꯔꯥ, ꯂꯝ ꯃꯄꯨ ꯅꯨꯄꯨꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯣꯀꯨꯄꯥꯏ ꯇꯧꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ point to the point, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯨꯝ ꯀꯜꯇꯤꯚꯦꯁꯟ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯣꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯐ꯭ꯂꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ And then ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯟꯁꯂꯥꯏꯗ, ꯃꯗꯁ꯭ꯂꯥꯏꯗꯅꯆꯤꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯇꯔ ꯁ꯭ꯀꯦꯔꯁꯤꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯁꯤ ꯖꯨꯝ ꯀꯜꯇꯤꯚꯦꯁꯟꯒꯤ ꯏꯐꯦꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯐꯦꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ Whereas flood ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯝ, for example, ꯑꯇꯩ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ, ꯑꯇꯩ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟ ꯑꯦꯛꯁꯄꯥꯟꯁꯟ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩ ꯁꯣꯔꯠꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯁꯤꯇꯤ ꯇꯥꯎꯟ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯦ, ꯚꯦꯍꯤꯀꯜ ꯄꯣꯂꯨꯁꯟ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯡꯉꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯖꯨꯝ ꯀꯜꯇꯤꯚꯦꯁꯟꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯕ꯫ And then flood ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯖꯨꯝ ꯀꯜꯇꯤꯚꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯟ ꯏꯔꯣꯁꯟ ꯇꯧꯕꯅ, ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯦꯛꯁꯄꯔꯠꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯃꯤꯅꯥꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯐꯦꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯏꯐꯦꯛ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯟꯗꯔꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯤꯡꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ Thāda pamlaga ya, khangateila thāda. Asam ngarum kapaila, khikha kapaila. Ahanbamaktada ikai khumnaraba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯥꯗꯥꯒꯤ project director. ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ directorꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ, ꯃꯁꯤ ꯏꯕꯥꯗꯥꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯗ ꯆꯍꯤ 20 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯀꯩꯅꯣ, training ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯍꯤ 20ꯁꯤ implement ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯁꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯀꯣ꯫ ꯐꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯏꯕꯥꯗꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯗ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤꯅ installment, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, project ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯅ ꯁꯣꯔꯗꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯝꯃꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏ expert ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ, expertꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ cultivation ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯈꯨꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗꯗꯤ agriculture land ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ, ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ National Highway 102Aꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤ ꯁꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ agriculture landꯅꯤ, cultivable landꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ landꯁꯤ barren landꯅꯤ, forested landꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ, ꯄꯪꯍꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨ agricultureꯒꯤ, horticultureꯒꯤ surveyꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯁꯤ agriculture landꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ, horticulture landꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ Hortiꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ, agricultureꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ farmer, farmer, farmer ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯕ? Agricultureꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ hortiꯁꯦ farmer ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯗꯤ live, ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤ liveꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯣꯕ ꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤꯗ agricultureꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, hortiꯗꯃꯛꯇ budget ꯀꯔꯤ allotment ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ stateꯇ? ꯀꯔꯤ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ? ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯐꯪꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ, ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯁꯨꯒꯗꯕꯅꯣꯕ? ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯉꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯇꯤꯡꯉꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ seminarꯁꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤ trainingꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯖꯩꯕ꯫ ꯇꯥꯔꯒꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗ, programꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯐꯧꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯁꯤꯔꯦ, ꯁꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ farm ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯁꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ hortiꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ agriꯒꯤ departmentꯀꯤ ꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯊꯥꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯗ survey ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯇꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯇꯧꯕꯤꯗꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ trainingꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯝꯅ ꯐꯪꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ interested person ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯏꯕ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ agriculture land ꯂꯩꯇꯦ, ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯆꯤꯡꯗꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ compensation ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕ꯫ Rural areaꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ agriculture land ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯗꯤ agriculture land ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ Urban area ꯈꯛꯇ ꯆꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅ, ꯃꯁꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ, ꯀꯣ, government ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤꯅ highest percentageꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ cultivator ꯇꯧꯕ areaꯁꯦ ꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ resource personꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ NREGSꯁꯤ 2008ꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ NREGSꯁꯤ, MGNREGSꯁꯦ 2008ꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ jhum cultivation ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ resource personꯅꯗꯤ jhum cultivation ꯍꯥꯏꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ shifting cultivationꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯒꯥꯗ ꯍꯣꯡꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ, ꯄꯪꯍꯤꯡ ꯍꯤꯡꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯀꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅ, ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯀꯣ꯫ NREGS ꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ jhum cultivation ꯔ shifting cultivation ꯁꯦ reduce ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ? ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ information ꯅꯣꯕ? ꯍꯣꯏ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯇꯩꯗ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯌꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯇꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯁꯤ evergreen꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯑꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ, ꯍꯣꯏ, ꯈꯔ ꯁꯤꯀꯤꯕꯨꯡ area, ꯂꯩꯉꯥꯏꯆꯤꯡ area ꯁꯤꯗ ꯕꯣꯕꯤ ꯊꯥꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯑꯦꯀꯣ, ꯁꯣꯝ side ꯇ꯫ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ? ꯀꯣꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ cultivation, ꯍꯧꯖꯤꯛ jhum cultivation ꯇꯧꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ agriculture ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ area ꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ 100% ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ 60% ꯁꯤ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯂꯧ ꯎꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ question ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ landslide ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ deforestation ꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯉꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ highway ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ, culvert ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯆꯦꯟꯕꯁꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯦꯟꯅꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ effect ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ jhum cultivation ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤ, ꯀꯩꯅꯣ, landslide ꯊꯣꯛꯂꯤꯁꯦ꯫ Highway ꯁꯤꯅ landslide ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯀꯣ꯫ Highway ꯁꯦꯝꯕꯁꯤꯅ, ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕꯁꯤꯅꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ effect ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ circle ꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯔꯤꯕ circle ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗꯗꯤ 13 or 14 circle ꯗ ꯎꯑꯦꯕ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯎꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ, ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯅ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯥꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯨꯅꯤ, shifting cultivation ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ in time immemorial ꯀꯣ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ cultivation, ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, jhum cultivation ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇꯕ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄ, ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯎ ꯑꯅꯧꯕꯁꯦ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ effect ꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯍꯣꯏ, air pollution ꯗꯁꯨ ꯈꯔ effect ꯇꯧꯋꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ alternative ꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ, ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ alternative ꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ, ꯉꯁꯤ, ꯀꯩꯅꯣ, expert ꯇꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯛꯇꯅ, ꯇꯣꯛꯑꯒ alternative ꯑꯃ ꯄꯤ, ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, alternative ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯁꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯦ, expert ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯩ꯫ Thank you. Random farming thāda apam hili, soil hili, khi theishirai, hanshirai, pangning la jiva matheila. Thāda lingsang kapao hili. Lingsang kapao pinda productive la masāthu. Income la generate masārarthu. Ana ri hānngai pava, interested village kachikathā kakāna interest leida concerned department, ojāwui department li collaborate sālaga, soil testing hi sālaga, department wui eina grid akha semmilaga, apam hili, ngalei hili, theishirai vai, pangmei kira jiva ji department chungmei mathāda eina, khuna interest leida, soil testing mang approach sālaga, chikathā grid chi masemmipairala. Rajinga. Thāda nganingrihaoke. Arui rimeithuida thāda nathumli thāda iwui personal idea kateokha thāda theikakhui chi nathumli share kasāmane. Thāda ama apong tarākhawui eina nathum hiva kawui eina sālaga thāda khikhalawui apongli sāchu ngasake kajipala kahāng maningmane kha hiwui. Thāda just awareness pa chi, ithumla hi thāda sākava phāmeira kajiwui matang eina thāda chutu thāda nathumli aware sākhavai vang thāda kahāng kasāne. Kha matailāk eina arui hāngda khalei, khare sāda thāda ithumwui khangatei landslide wui or khangateiwui problem hina, hiwui matang hilila thāda kaikhanala suggest sāmi papamhaire. Ama apong tarākha einala thāda sākathuva leisālapaiye. Khangateiwui kha ithumwui global wui thāda ithumna thāda yangvāakhava thāda kateo, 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 kateowui eina haophoklaga thāda tarākha hakmeidala rāsāchuiya. Chiwui vang eina thāda chi ithum chili aware sāmeilaga ithum kathāda precaution khuisikhala kajiwui matangli thāda aware sāngasak khangaina. Nathumna hiwui eina thāda ma apam, kaikhawui apamliva thāda tarākhala koktāla leida khaleina. Kha hiwui apa nathumwui hivakwui eina thāda effect sālaga katongali sāchu ngasaka kajipa chiva maningmana. Kha thāda just nathum thāda hiwui aware pa hila leilaga ithum thāda idea chi leilaga phāmeida control sālaga ithum environment li impact masākhavai kajipawui aware sāsa kajipa chi thāda nathumli chiwui idea chi thāda mikhangaina yo. Eina akhapana arui kahāng thāda last week li, khikhalawui soil, arui kahāng thāda area kaikha apamliva lingkapai lei, malingkapai lei. Kha chi sāpaiakhava soil nana soil testing kasā chi, ishiwuiliva aruirui changva soil testing wuiva maleimana. Sāpaiakhava, nashina KVK lila approach sāmilu. O langmeida ishiwui agriculture department la leida lei. Athumlila approach sāmilaga ashiwui soil health card da akha ngavaiya. Chiwui soil health card chi singhaiakha nawui ngalei hi khi nutrients leida lei, khi kathāda leida lei kajiwui details pa chi theiki kajina. Chieina chiwui aruirui nathumwui soil testing pa hi sāpaiakhava, nathumnala KVK lila approach sālaga, o chi maningakha agriculture department ICAR pa chilila approach sāmilaga chithāda, nathumnala chiwui nawui soil health card pa chila singpaira kajipa hila thāda chi da hāngkhangaina. Kha matailāk eina thāda apam akha ina hāngkhangaipava thāda sustain sāphungra jiakhava, ithumna ngaleipa chi iwui apam hi khi chākhala kajipa chi nathum, chipa chiva kachichāna hiwui hi kathāda phāmeirakhala kajipa chi kachichāna decide sāki kajina. Sāpaiakhava ishi thāda, ishi department lila thāda approach sālagala thāda phākhamei apong chi athākhava hi kha ishiwui einala program chi atheirong mida khalei program li khi sangpai. O thākhava hiwui area li, ram akhawuili nathumna khi farm sāpai. O chiwui approach shong einala nathumna program semlaga ithumli approach sākharāli ithumwui shong eina program kharā kharāli thāda nathumlila chiwui sangmi kapaila leikapai leisāsāra. Chieina chi thāda mathang mathang chi ithum coordinate sālaga phākhavai apong chili sāvālaga ithum aware sāmeilaga ringlaga thāda zatvāsa kaji chi hānglaga chili kupsanghaoki, ningshire. Ithum mayāya, mayāchaowa thāda yang. Kathāda aja ina ishi kaji to, Maileng eina thuilaga Maileng, Sorde, Sorathen, Pungye, Sorbung tāshung chang. Chieina Patbung, Kumram, Nongman vāshungda i yaothui khavāli, atheirongbing hi katonga thilaga anākhala maleila thāda leikasā theiwa. Chieina hi kathāhai khala chi matheimana chi khaina. Chieina atam akhali tarāra matheikasāna, komla kathā hi chang. Hi main sāda ithumwui heithum, laga ithumwui orange chang, laga lemon, mango la zanga, yongchak la zanga, tarākha thikahaina ara maleiluimana. Patbungli kateowa thei chimangmana, kha hi ishiwui ram Sorbung kathāva kha i mathāda matheimana chang. Kha hi leilei chieina lingsang kahai atheirong katonga chi thikahaina, maleilui china. Chieina khareli chākha mathā kasā chi ara maleiluithuda ithum hi. Hili alternative arrangement da ithumwui Zoom wui vang eina ojāna hāngda. Chang, thāda ithum chila mayāserka kha thida khalei thingrongbing hi, hithāda shokhaokida ithumli government shong eina, agri department shong eina kathāda khaungbing hili shimānda khalei theirongbing hi kathāda latluida ithum thāda, kathāda sustainable arrangement chikathāwui shong eina kathāda retain sākapai apong khi leikhala kaji kha theingai. Thank you. Citrus thāda ara shānglāk eina awui zingkum, i tobacco khareliva ithumna kasā thākava thāda, citrus wui production la tarākha leisā jina. Orange kathāwui champra thāda ara arongbing hila tarākha zingkumla shānghaokida decline kasāla leida leira. O langmeida kazāt chulagala thikahaila tarākhala zanghaida leira. Hi ithumna changkhatva rejuvenate sākahai. Rejuvenate sā kaji hi nawui area wui apamwui chieina ithum kathar akha ithum area expand sālaga ithum lingkhavaiwui program kathāva singkakhavaiva sākahai. Ishiwui horticulture wui lila atam atamwui athishurda ishina theishirai khami ngavai. At a time nathum khu katongawuiliva mamirar sālapai. At a time, ya. Kha program ishiwui atheirong khaungwuili sometimes lemon ungsālapai, orange ungsālapai, ya. Nashiwui area wui hiva khuiva thāda ithumna theilaga citrus pai hiva thāda miara da shitsangi. Laga chieina thāda ishiwui program, let's say, arui ithumwui champra kathā, or orange kathāwui, hi ishina saplings khami ngavai. Chieina zingkum kachida nathumna, let's say, achukumva thāda ram pulapwui hiva kok kasādava mamirarlapai, akhali. Let's say, achupava ram hiwui, or hiwui da thāda ithum mathang mathang chi program kharāli mathang mathang sangmi mamānlaga, chithādala ithum sāvākhavaila thāda chiwui approach wui shong einala nathumna, ithum department li approach sārālaga thāda, chiwui apong shong eina da mathang mathang sāvālala chila sākapaiwui apongla leisālapai. Kachi program hi ishi district li rākha nathumna apply sāphungra. Chi apply sālaga, mathang mathang chiwui program kharāwui avail sāki jina. Chithāda sāhaokida chiwui program shong eina nathumna chithāda ishiwui department lila thāda rālagala khararchan rāsāmilu. Chilaga ithum chithāda program kharāwui eina mathang mathang chithādala kankhana khuikapaila leisāra. Chithāda hānglaga kupsanghaoke. Ojā ngarābing, question raise sāmikahaibing laga answer sāmikahai ishi ojāli ningshihaira. Hiwui session pa hiva hi ina kakup sāra. Arui hāngngarokda khalei katonga hi thāda general term eina hāngkhangarokna. Iram naramli, nathum, ithumna hi sāhaowa da, chiwui impact china hiyākha hakta sāzāhaowa, hi chithāhaowa kajiwui question maningmana. Hi thāda global trend eina haklāk eina, thāda general term eina discussion hi kasāna. Supposing like ithumwui Amazon rainforest, katongana theida khaleina. Hili pamda khaleibing hi makathei akhala maleimana ithum hi. Theiser kajina, sāser kajina, ara information technology hiwui khikha age hili, just ithumwui fingertip li leiser kajina. Amazon rainforest yākha okathuili hakmeikap kaji rainforest reserve hi arui khi condition eina leida leikhala. Chiwui impact chi ithumna globally, nathumna hi sā kaji eina globally ithumli impact rāhaira da athumli ithumna ara hānglala nathumwui thao khi leikhala da athumna ngahānkāra. The same thing. Ithumwui apamli, iramli kateokha, naramli kateokha, aramli kateokha, ram katongana kateoteo chaiakha, katonga ungngarumhaiakha, chi volume chi hakhaokida, mathang mathang impact chi rāmamānda lei, chieina particularize naram iram machila. Hi kathāda ithumna jhum hi control sāvāmamānlaga, chiwui alternative chi ithumli ringkapai apong shongfa chi department bingna khi leikhala chi nathum expert bingna ithumli kashap eina tangda alternative means chi sākhuikhavai chi, jhum control sākhavai chi ithumli tamchitheimilu kajiwui kharin chieina, objective chieina thāda training kathā, seminar kathā hi ithum thāda teolāk sālala organization hina hi singkakāna kaji hi nathum katongali hi hāngkhangaina, maram pava arui kahāng thāla hi particularize sālaga khu akhawui, ram akhawui kaji question maningmana dala generalize sālaga katongawui khikha eina matuikhangarokna kaji pa hi nathumli tharkhangaina. Arui nashiwui khikha chi hunkha off sāmihaokhala, live telecast. Sāhaosei, laga yarui tea break khuisei, maphazārang kaji, Imphal wui eina kābing, laga ithum yarui ngachaili laga khani akha thāda maphazārang kaji leikha, thāda hunkha yarui tea break khuida leilaga athum phazang sākhaosa laga session chi just 30, maximum 30, 35, 40 minutes li malāngsa, chieina next session hi ithum atam chāda singkakhavai sāluisa kajipa hi kahāng eina ngasoda ara first session pa hili tanghai sāsa, ningshihaira. Program hi ara second session na hokkhavai sāusa. Session wui khareli beekeeping as supplementary source of income kajipa hi, hina last pali singkhaosa. Then arui first speaker hi, first ahānba speaker si ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Sir Thaipu Palmei, AO Senapati, ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ topic ꯁꯤ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ꯫ ꯁꯥꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ project director ꯏꯕꯗꯥꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯨꯡꯌꯥꯔꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ for giving us such a good welcome. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ topic ꯁꯤ Soil and Water Management System in the Hill Areas for Permanent Farming ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ jhumming cultivation ꯗ, jhumming cultivation ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯏꯅ ꯏꯄꯨ ꯏꯄꯥ, ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ forefathers ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ proof ꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ jhumming cultivation ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? Normal cultivation, jhumming cultivation ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ jhumming cultivation ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ, ꯃꯥꯒꯤ North Eastern areas ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ soil ꯁꯦ acidic ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ, acidic ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯔꯝꯁꯦ due to rain, ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ due to rain, ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ parent rock, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ soil ꯁꯦ formation ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ parent rock ꯇꯣ, soil ꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ rock ꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ acidic ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ jhumming cultivation ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ soil ꯒꯤ acidic nature ꯁꯦ, soil ꯒꯤ acidic nature ꯁꯦ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ any cultivation ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯐꯍꯜꯂꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯍꯜꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ, soil ꯁꯦ, ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ burn ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ acidic level ꯁꯦ ꯍꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ Acidic level ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 1 to 7 ꯐꯥꯎꯁꯦ acidic ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯀꯣ, 7 to 14 ꯁꯤꯅ basic ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ North Eastern Hills ꯀꯤ ꯃꯥꯒꯤ acid, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ pH value, soil ꯒꯤ pH value ꯁꯦ 5, 5.5 ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯩꯒꯅꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ jhumming cultivation ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ burning of trees and all the soil ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ 5.5 ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ 7, neutral, almost neutral ꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ plant growth ꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯀꯣ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯔꯦꯀꯣ? ꯁꯤꯗꯤ just extra ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯛꯇꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯗ jhumming cultivation ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ potassium, calcium, magnesium ꯑꯁꯤꯒꯤ mineral, which is very much useful for plant growth, is added when jhumming cultivation is done. ꯑꯗꯨꯒꯤ jhumming ꯁꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ scientific background ꯗ ꯍꯥꯏꯕ꯫ Anyway, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ alternative, ꯑꯩꯈꯣꯏ system ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ scientific ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ alternative ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯊꯦꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ due to gravity, ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯨꯝꯃꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤꯀꯣ, due to gravity꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ nutrient ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ top soil ꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯕ ꯃꯈꯥꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ science ꯀꯤ gravity ꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ method ꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ landscaping ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ agricultural methods ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ scientific ꯑꯣꯏꯕ kharase athum yangminase. Next slide. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ methods or technique for soil and water management in hill areas. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗꯗꯤ slope ꯁꯦ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ conserve ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ? First, contour farming, terracing, strip farming, agroforestry, cover cropping. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ conserve ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ, rain water harvesting. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ simple term ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯡꯁꯦ collection ꯇꯧꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯣ rain water harvesting. ꯑꯗꯨꯗ contour trenches and bunds, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ bund ꯁꯦꯝꯕ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ direct ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ flow of current, water flow ꯗꯣ, current ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯒ surface ꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯗ absorb ꯇꯧꯅꯕ contour trenches and bunds ꯁꯦ ꯁꯦꯝꯃꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ drip irrigation꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯖꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ drip irrigation system ꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯖꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏ, ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯖꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝꯁꯦ all sandy ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯕ, rock and sand ꯅꯦꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ due to drip irrigation ꯃꯣꯏꯅ agriculture production ꯗ, horticulture production ꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ world ꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ remarkable ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ power house ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ drip irrigation system ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯏꯖꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯗ spring development, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ natural ꯏꯐꯨꯠ ꯍꯧꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ development ꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ, water diversion channel, ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯍꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤ step ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ soil ꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ organic amendment, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯔ, chemical ꯒꯤ ꯍꯥꯔ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ organic ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ fertility ꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ maintain ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ꯫ ꯃꯊꯪꯗꯅ mulching꯫ Mulching ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ conserve ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ plastic film ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ organic matter ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯧ straw ꯒꯨꯝꯕ ꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯧꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ mulching ꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ Crop rotation, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ sir, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ colleague ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗꯅ INM, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ integrated nutrient management, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ nutrient, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯔ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ maintain ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅ manage ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ topic ꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ contour terracing, terrace ꯁꯦꯝꯕ꯫ ꯆꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯀꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ universal truth ꯂꯩꯔꯦꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯨꯝꯃꯛꯄꯁꯤꯗ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯃꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ trenches ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, terrace ꯁꯦ ꯁꯦꯝꯃꯒ, terrace ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯀꯣꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ any ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯤ system ꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯅ contour terracing꯫ Contour terracing ꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ bed preparation, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯊꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯃꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ contour line ꯗ ꯆꯠꯄ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ up and down ꯗ ꯆꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ sideways ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, contour formation ꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ cultivation ꯇꯧꯕ method ꯑꯃ꯫ Contour farming ꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ terracing ꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯃꯥꯟꯅꯩꯀꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ terracing ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯂꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ terrace ꯁꯦꯝꯃꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯗ theory ꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ farmer ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ terrace ꯁꯦꯝꯕꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯈꯥ ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯆꯤꯡꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ basement ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ terracing ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ flow ꯗꯣ, ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯕꯗꯣ, ꯆꯤꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯕꯗꯣ, ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ force ꯇꯣ, ꯀꯩꯅꯣ, force ꯇꯣ ꯃꯥꯅ control ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ, nutrient ꯁꯦ conserve ꯇꯧꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ conserve ꯇꯧꯒꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗꯅ strip cropping꯫ Strip cropping ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯊꯥꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯥꯗꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ strip by strip ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ soilꯁꯨ conserve ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤꯅ ꯁꯤꯒꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯟ ꯃꯈꯟ ꯊꯥꯕ, strip by strip ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ agroforestry, agroforestryꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ colleagueꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ detailsꯁꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ trees ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎ ꯋꯥ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯣꯕꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯋꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ mix ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ cover cropping, ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ jungleꯁꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ cover ꯇꯧꯍꯟꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯔꯒ cover up ꯇꯧꯍꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯅ cover cropping ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ technique ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ soilꯁꯦ conserve ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ conserve ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ farmerꯁꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ encourage ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ water management practices꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ water management practices ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ rain water harvesting, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ waterꯁꯦ conserve ꯇꯧꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ slopeꯇ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ contour bund and contour trenches ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ flow of waterꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯊꯍꯟꯕ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯑꯅꯤ techniqueꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ preserve ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ manage ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ next, ꯁꯤꯅ drip and sprinkler irrigationꯅꯦ꯫ ꯁꯤ drip ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯁꯤ drip ꯑꯁꯤ ꯏꯖꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯁꯤꯅ sprinkler irrigation꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯛ ꯂꯤꯛꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ PMKSY, Pradhan Mantri Kisan Sinchai Yojana ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ agriculture departmentꯇꯁꯨ, horticulture departmentꯇꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ, subsidy꯫ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ water pump ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ, pipe ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯖꯥꯈꯣꯏꯅ apply ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ PMKSYꯒꯤ schemeꯗꯀꯣ, agriculture and ꯀꯩꯅꯣꯗ, horticultureꯒꯤ departmentꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ schemeꯁꯦ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ Every year ꯂꯩꯕꯅꯤ, every year ꯑꯗꯨꯝ apply ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯟꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ concern district officer ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ district agriculture officerꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ next, spring development꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯨꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯅꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯗꯨ conserve ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ management ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗꯅ water diversion channel, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯛꯀꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ water diversion channel ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ, ꯀꯩꯅꯣ, soil loss ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ conserve ꯇꯧꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ focus ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪꯗ soil fertility management꯫ Soil fertility managementꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ soil amendment꯫ Soil amendment ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯃꯥꯒꯤ physical, chemical, biological ꯃꯥꯒꯤ properties ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ compost ꯂꯥꯛꯑꯦ, coco peat ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ propertyꯁꯦ ꯐꯒꯠꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃ mulching ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, mulching is the practice of covering the soil surface around the plant with a layer of material to improve the soil health and plant growth. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ plastic ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯧꯗꯅꯕ, for example, ꯀꯣꯕꯤ ꯊꯥꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ mulching ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯄꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯈꯛꯇꯪ ꯍꯧꯍꯜꯂꯒ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ, ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕ practicesꯅꯦ mulching ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ plasticꯅ cover ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨ mulching ꯀꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ crop rotation, crop rotationꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ colleagueꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯊꯥꯗꯕꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯈꯟ ꯃꯈꯟ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯃꯈꯟ ꯃꯈꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯕ, cropꯇꯣ rotation ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯍꯟꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯗ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ life cycle, ꯃꯥꯒꯤ life cycleꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ plus legumes, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ legumeꯁꯦ ꯊꯥꯔꯒꯗꯤ, example, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ peaꯒꯨꯝꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯅ nitrogen fixation ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ overallꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ soilꯗꯨꯒꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ maintain ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯒꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗ INM, ꯁꯤ basic crop rotationꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ Lettuce ba asigi chart se. Chahi mari sida sigi system se adum haiphet follow tauba yani. Ojā khoina rotation chatpado, kari kari rotation chatpa yai haibado sida adum leijireko. Mathangda INM, Integrated Nutrient Management. Nutrient se haibadi leibak se kamaina phange hairagadi organic amasung inorganic sources dagi nutrient se happiba, har hairagadi, organic hairagadi eikhoigi keinone, compost gumba, biofertilizer gumba, inorganic hairagana eikhoigi potash gumba, urea gumba, diamond gumba, adusingdo happaga kamaina leihao phangani haibagi maongdane. Aduna biofertilizer hairise keinone, eikhoigi fertilizer, eikhoigi example trichoderma gumba, trichoderma se si biofertilizer makhal amane. Moisina hapchillakansida soil gi magi keino, biological properties te hengathandoine. Activity, soil gi biological activity hengathandoine. Aduna leibak se henna more productive oidoine. Aduna yarimakhaidi INM se hujikkan se yamna kanna tauri. Karigino haikansida, compost khak happaduna, natragana keino khak, organic sources of nutrient khak happaduna, eikhoigi large scale haibadi lam chaona keinoma tharakanda magi nutrients tu phangdaba ngamdabasu yaoiba magi product se. Chaoba hendaba gumba, pikchinba. Aduna adum asigi method sina kamai taukansida, eikhoigi ureas gumba, potash gumba sijinnaraga, panbi se yamna large quantity dadi sijinnadragasu, kharada oisu adum animak organic plus inorganic nutrients se, nutrient input se happaga, eikhoigi overall soil fertility se hengathanba, asigi method sina. Aduna asigi chart sida adum leire, organic manure, biofertilizer, crop rotation, synthetic fertilizer, crop residue and organic waste, green manure. Si mayam se apply tauraga INM se, sigi system se adum sijinaba yai, alternative system oiba yai na haige taubane mayamda. Aduna, thank you for your time. Thank you. Thank you, sir. Aruiva thāda, athangwui thāla, thāda, awui relate kasā topic hili, ithumna thāda ngahānkhangai khikhi khalei kha, atam hunkha singkakhavai sāsa. Chieina thāda pinpoint sālaga yang, ithumna ngahānki kajipa chi, thāda vast eina maningla, pinpoint sālaga hiwui matang, chiwui matang kajipa chi, khikhalaga ngahānkhangai leikha, ara discussion hour hi atam mida lei. ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯤ ꯀꯪꯊꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ global warming ꯒꯤ effect ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ, ꯀꯔꯝꯕ measure ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ prevent ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯀꯣ, ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ village development committee ꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯉꯒ ꯋꯥ ꯊꯥꯏ, ꯎ ꯊꯥꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ last year ꯒꯨꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯪꯊꯔꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯛ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯈꯔ problemꯁꯤ꯫ Thank you. ꯑꯁ, weatherꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯪꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ rainfall ꯍꯟꯊꯔꯛꯄ꯫ Rainfall ꯍꯟꯊꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ water table ꯀꯣ, aquifers ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ water tableꯁꯤ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯐꯨꯠ ꯀꯪꯕꯒꯤ chancesꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯦ water levelꯁꯦ ꯍꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ rainfallꯁꯦ ꯍꯟꯊꯔꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ deforestation ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯕꯀꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗ global warming ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ natural cause of, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ effect ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯉꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ populationꯁꯦ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ natureꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, forestꯁꯦ conserve ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ global warmingꯁꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ global warmingꯁꯦ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ, even Elon Muskꯅ ꯐꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ Trumpꯅ ꯐꯥꯎ global warmingꯁꯦ ꯂꯩꯇꯦꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯁꯦ debate, highly debatable topic ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ as far as most of the scientists is concerned, global warmingꯁꯦ ꯂꯩꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ, ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, water rainfallꯁꯦ ꯍꯟꯊꯔꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯒ plus water tableꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯊꯔꯛꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ issue ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ conserve ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ practicesꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯀꯥꯟꯗ, ꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒ, waterꯁꯦ conserve ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯦꯝꯕꯅꯤꯅ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ levelꯗꯣ ꯅꯦꯝꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣꯕꯀꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯪꯅ, ꯑꯣꯖꯥꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ study ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯐꯝ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ collection ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ basementꯒꯨꯝꯕꯗꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ plastic film ꯈꯔ ꯑꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦ, micron ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯊꯥꯕ plastic filmꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯕ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯀꯪ ꯊꯥꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ Conserve ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧ ꯉꯝꯃꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ pond lining ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ Pond lining plasticꯇꯣ micron ꯈꯔ ꯑꯊꯥꯕ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ surroundingꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯗꯅꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯑꯣꯏꯗꯤ waterꯁꯦ conserve ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯈꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗꯗꯤ ꯋꯥꯡꯕꯅꯤꯅ due to gravity ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ꯫ Rainy seasonꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯈꯔ, ꯑꯗꯨ dry seasonꯗꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ conserve ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯅꯦꯕꯀꯣ, ꯆꯨꯞꯈꯤꯅꯦꯕ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯆꯨꯞꯈꯤꯅꯦꯕ, ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ plastic ꯍꯥꯞꯄ ꯇꯥꯕ, pond lining plastic ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯊꯥꯕ ꯄꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ pond liningꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ, UV treated ꯀꯥꯏꯅꯀꯣ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ plasticꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯀꯥꯟꯗ ꯀꯨꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯅꯕ UV treatedꯀ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ plastic ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ, pond liner ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯅ pond, ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ, ꯃꯥꯒꯤ basementꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯣꯕ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ conserve ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯎꯃꯪꯁꯦ deforestationꯁꯦ ꯇꯣꯛꯄꯤꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯕꯤꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ as a community, ꯀꯩꯅꯣ, dutyꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ typeꯇ forestꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ conserve ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯐꯪꯅꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝ ꯑꯃꯗꯅꯦ, 250ꯈꯛꯇ ꯇꯧꯔꯒ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯔ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗꯔ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗꯔ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ example ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, practicalꯗ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯅꯪ ꯎꯠꯄ ꯂꯩꯔꯕ? ꯄꯥꯏꯕ, ꯇꯧꯔꯕ ꯂꯩꯔꯕ? ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨ picture ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ rainy seasonꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ conserve ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯦ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ conserveꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦꯕ ꯆꯤꯡꯗꯗꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ gravityꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯆꯨꯞꯈꯤꯅꯤ꯫ Winter ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ rainy seasonꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ plastic ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯀꯪꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ pond liningꯗꯣ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯕꯀꯣ꯫ Pond liningꯗꯣ plasticꯀꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ Drip irrigation. ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯤꯡ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ? ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ, ꯀꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯗꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ ꯏꯔꯤꯒꯦꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯃꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤꯗꯣ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ scarcity of waterꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯥꯔꯝ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯧꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ ꯏꯔꯤꯒꯦꯁꯟꯒꯤ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ PMKSY ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯤꯁꯥꯟ ꯁꯟꯆꯥꯏ ꯌꯣꯖꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯣꯔꯇꯤꯀꯜꯆꯔ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ ꯏꯔꯤꯒꯦꯁꯟꯁꯦ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯤꯡꯀꯂꯔ ꯏꯔꯤꯒꯦꯁꯟ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ ꯏꯔꯤꯒꯦꯁꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯕꯥꯏ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯗ꯭ꯔꯤꯄꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ ꯏꯔꯤꯒꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯤꯡꯀꯂꯔ ꯏꯔꯤꯒꯦꯁꯟꯁꯤꯅ ꯋꯥꯇꯔꯁꯦ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯤꯡꯀꯂꯔ ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ ꯏꯔꯤꯒꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯖꯔꯦꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ, ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯚꯦꯂꯨ ꯀ꯭ꯔꯣꯞ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯇꯤꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯀ꯭ꯔꯣꯞꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯏꯞꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒ, ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯥꯏꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯏꯗꯅ, ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯉꯦꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯕꯥꯏ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯗꯨꯝ ꯗ꯭ꯔꯤꯄꯤꯡ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯤ, ꯀꯣꯕꯤ ꯍꯧꯔꯦ, ꯀꯣꯕꯤꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯗꯨꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ ꯏꯔꯤꯒꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ concern district agriculture officer ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ concern district officer horticulture and soil conservationꯒꯤꯗ application ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤ ꯌꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯃꯈꯥꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯖꯥꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ drip irrigation wui chi matailāk eina hi pipe thāda ithumwui, tara hi mathālāk eina shichin khavai. Tara hi ithumwui sākhaokida ara, tara hi mathālāk eina shichin khavai, awui, arui lingda khaleiwui ara, yang, chili, chimangwui chili ithumwui, tara hi milaga, tara hi mathālāk eina shichin khavai kasāna wo. Kha kaphungliva matailāk eina ithumwui fruit tree kathāwuili chungkhamei chili shichinhaora. Kha vegetables wui changliva thāda arui sprinkler pra hina, sprinkler arui hailaga kachipa china phāmei. Hi ishiwui nodal officer va agriculture department pasina nodal officer sāra. Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana da PMKSY wui azingli kharāna. Kha hi ishi department lila ngayarmilaga, ishi department nala apply sāda khaleibingli mathang mathang khamiva leida lei. Kha hi 15,000 deposit sāra nashina. 15,000 deposit sāra. Chiwuili another nathumwui 10,000 hi naoda subsidy eina mira return sāluiki kajina. Kha chi tarākha kharāva maningmana. Kha nathumna apply kasā khangai leiakhava chi darkar sāphungkhava chi thāda apply sāsangpai district wuili leiyo. Chi thāda ngarumsang khangaina. Ningshi. Matongdang. Kare ithum farm homo sā atamli, tui farm lungli, ina voluntary hi kharing chili, arong akhali, kathei hi kg 5 eina tangda thei kala. Brown shok thāda, 5 square tangda, thāda kalaga, akha chi kg 5 kg, thāda masuitāla samphang kala. Kha arongva thāda, athingmang ka, brown skin da ka shoklaga, makhuirarmana. Ngalei katum hi kathāda suitāhao, kathāda preserve sāra da. Chi, iwui farm hi, zingkum thāda, amati kathā kārā da. Balance. Area. 5 square. Our ground. Ai, ta, arui, kg. Yam samna hairabda, ꯍꯥꯟꯅ ꯕꯦꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯔꯝꯕꯁꯤ branch ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦ, ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯦ, output ꯌꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ area ꯑꯃꯅ specific ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯁꯤꯒꯤ specific area ꯁꯤꯗ ꯀꯤꯂꯣ 5ꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ, with the passage of time, product say reduce ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤ reason ꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯍꯥꯔ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ box ꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯔꯦꯕꯀꯣ, ꯆꯥꯟꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯃ, ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ nutrient ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ absorb ꯇꯧꯏꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ Absorb ꯁꯦ ꯇꯧ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ last ꯇ nutrient ꯁꯦ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ, for example, 10 kg ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯦꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯀꯥꯟꯗ, season ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ 10 kg ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯦ kg 1 ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕ, ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯕꯀꯣ nutrient ꯁꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛꯁꯦ ꯍꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ compost ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ FY, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ compost ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯝꯅ compost ꯁꯦ ꯃꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ꯫ Effective microorganism ꯍꯥꯏꯔꯒ compost ꯁꯦ, for example, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ vegetable waste ꯀꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯣꯝꯀꯨꯠꯇ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯅꯤ, effective microorganism ꯁꯦ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗ within 4-5 months ꯇ ꯑꯗꯨꯝ decompose ꯇꯧꯔꯅꯤ꯫ Decompose ꯇꯧꯕꯗꯣ farm ꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ simple as that꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ organic ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ urea ꯒꯨꯝꯕ potash ꯀꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗꯤ vermicompost ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ earthworm ꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅ excreta ꯅ ꯁꯦꯝꯕ vermicompost ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ bone meal ꯅꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ organic sources of nutrient ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ reason ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯔ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ, productivity ꯍꯟꯊꯩꯁꯦ ꯍꯥꯔ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯔꯗꯣ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯕ, whether it's organic or inorganic, ꯑꯗꯨꯗꯤ farmer ꯒꯤ choice ꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ? Thank you, sir. ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ, broad base ꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ discuss ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ specific ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯇꯧꯔꯒ in depth ꯑꯣꯏꯕ discussion ꯄꯨꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ wish ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯏꯕ ꯊꯥꯗ third session ꯄꯥ ꯍꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯖꯠꯇꯥ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯥꯎꯁꯦ꯫ Beekeeping hina ithum farmers bingli supplementary source of income sāpai kajipa hi. Ojā Thotmia hi athang kahāng chine, bee wui expert ne, laga a masā hi entrepreneur ne, government wui ot la sāda khalei ne. Chieina ana hiwui beekeeping hiwui maramli awui topic chi ana rāsingkāmihaoranu. Afternoon. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯏꯕꯥꯇꯥꯒꯤ director sirꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ privilege ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ, 20 village ꯑꯁꯤꯒꯤ pastorꯁꯤꯡ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ participants ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ welcome ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ electronic prints and media live coverage ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ program ꯑꯁꯤꯗꯤ practical with slide show ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯎꯠꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, Sir Albert Einsteinꯅ, "ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯈꯣꯏ, ꯍꯌꯤꯡ ꯈꯣꯏꯁꯦ," ꯑꯣ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦ꯫ Okathuili kahā hi shimān haiakha, ithum mikumo hi zingkum matili lāngda mokthuiramara da phaolāk kahai Sir Albert Einstein hithāda hānghaida lei. Kahā kakai mila zangda leira, makailākrang kaji mila zangda leira da shitsanga. Iwui kahā box hi, kahā box hi aming vāsera, hi khi hokhala jiakha Newton hive da hoi. Laga hiwui, hili zangda khalei hi aming avāva ngavāsera. Hi scientific bee box na. Hina khi hokhala jiakha outer cover. Hina khi hokhala jiakha inner cover. Hina khi hokhala jiakha super chamber. Super chamber jiakhava ara kazip khavai. Hina khi hokhala jiakha primary chamber or brood chamber, anao shikhavai. Laga hina bottom board. Hina queen gate. Box hi khiwui vang eina green eina teikhala jiakha, paint hi khiwui vang eina makuihaomo, chiwui vang eina green eina kateina. Kaikhana white eina katei ngavāra, khiwui vang eina white eina teikhala jiakha, white teikha, aka kai insect bing chi pāksāda marākāmana, marāpamana. Chiwui vang einana. Laga hithāda frame semlaga hiwui box hi kei, ithumwui local wui kahābingva box hi thāda kasem mangavāmana ya. Zingkum khali khani shili lāngda malokramana, kha box hili kayākhava, kachāng akhali, season atamli ko, kachāng akhali kathumshida ara khuipai. Khi kathāda khuipaikhala jiakha, hiwui mateng eina, extractor hiwui mateng eina, arui super chamber li kākahai ara chi khai mathāmeithui kaji hi sawmill wui blade, sawmill wui aha blade kateopa chi, chipa china khai hi semkakhuina, aruiwui peel kasā chi, akor kakhok chi, china ringphāmeithui da ina thāda comment sāngai. Khetkhuilaga, hithāda sanglaga, pailāk eina hithāda khaningpai. Chithākha frame la, aruiwui kahāwui aham chila akhala makaimara. Ara chi mathālāk eina samphanglaga, kachāng akhali kathumshida. Season atamli kahāngna, kachāng akhali season kathumshida hithāda khuira collect samphang, collect sākhuipai kaji hi thāda ina hāngngai. Ishi kaphungwui, achā awowui traditional chi eina mazatla sāpaiakha, ithum hithāda kasāna phāmeida hila hāngngai. Aruiwui, iwuili samphangpaira, extractor hila, laga kahā box hila ina kasemna, iwuili thāda samphangpaira. Oh. Extractor hina 3500. Laga kaha box hina 3000. Laga kaha box hi nathumla theida leira, government wui supply. Government wui supply hi kaha pak mapamngaimana. Chi khiwui vang eina khala jiakha thing hi makhamathā thing eina kasā sāida. Makhamathā thing dala mahāngpaimana. Kathā khala jiakha kahāna pamkhangai thing ngavaiya. Kahāna pamngaimeithui kaji thing chi uningthao sāi. Laga uningthao sāsālala, aruiwui kahā shokhai kathā ngavai. Kathā khala jiakha, awui thing hi, chikhai hi ngavāna hailala, athumwui alungli masi masā, kasā, kasik kasā hi mathāda regulate masārarmada, shokhai ngavai. Oh, hāngda hānglākala. Arui ithumwui kaphungli Queen Gate hi masangrokmana yang. Queen Gate hila iwuili samphangpaira. Kha ashamala slide li kachitheila chitheirara sāga. Queen Gate kasang hina aruiwui kahā kathar tukkhara atam chitharanli, Queen Gate sangshanlaga shungngaikha, mayamshokrarmana. Anaobing chi yamshok sālala, Queen chi mashokrarmada chieina thāda pamhaowa. Ithum kaphung shongna kathāda sākhala jiakha, angachang chichak tāmihaowa. Angachang chichak tāmihaiakhava, mikumoli hānglāksa jiakha apāng katat mikahai kathāna. Kharingva ringa, kha arui mathāda active masārarluimana. Kathā khala jiakha awui angachang chili katat tākahai chili thing leira tarākha zatta. Ashee tarākha shokhaowa, chieina athum hi healthy masārarmana, sāngda survive masārarmana. Chiwui vang eina sāpaiakha, ithumna kahā kakai atam chitharanli, Queen Gate hi sangmilu kaji hi thāda hāngngai. Hina Queen Excluder. Ithum hi kahā kakhui atam chitharanli pharikhaida, kahā hi mathāda masingngaimana jila. Kha hikathā dress sanglaga kasing atam chitharanliva, mapharikluimana, pailāk eina handle sāpai. Hila iwuili samphangpaira. Hina 1200 mi. Himangla sangpai, hithādala sangpai, hina lupā 300. Iwuili hila samphangpaira. Hina smoker. Hina khiwui vang khala jiakha, kahā hi sākashi chi, meikhut chi kateokha, hithāda meikhut chi sangmihaiakha athum hi, athumwui sākashi chi suitāmeihaoda. Direct khi sāmiakha ithumli makaihaowa. Khamakai mang maningla pharikhaowa. Pharikhaiakha ithum kahā kasingli, kaikhava kahāna pharikha hiri khor ngavāda, laga allergy kathā kasāla ngavāda yang. Kha smoker hiwui mateng eina, hiwui khangachon eina kapharikva kateokha suitāi. Mapharikmana. Paimeithui kaji hi arui haruwui akor. Haruwui akor chi paper pa chi. Firstly mei rikhaora, laga chi shimetsangakha, hili namsangakha, sāhaiakha kupaira. Hiya kasā atam chitharanli mathālāk eina zata. Hina queen cage, yang. Kharar ngahongli khavā atam chitharanli, kahā chi da purlaga khalei ngavā da yang, samphangda yang. Kha ithum hi kathāda kali tukakhui chi, marakhali kasang vā chila. Khuiung kai chila apam chi machāda khi makasang vā dala. Kha queen chi ithumna atam chālāk eina theikhuilaga, tukhuilaga hili sanglaga, pond da chili hailaga, ashamanna rākhui kai chila, chithāda sāpai, hi kasang hi thāda kannalāk kai dala hāngngai. Iwuili hila samphangpaira. Laga, arui glove hi. Kahā kasing atam chitharanli glove hi singlaga, kasing atam chitharanli phasālila khala maphariluimara, mathālāk eina ithumwui dress athangwui, hipa hi mulo khararbingna hipa himang lola, hi sanghailaga glove hi sanghai, dress mathālāk eina sanghai kha ali akhala kapharikhui chance maleimana. Aruiwui smoker chi masāsāla, hina shaphaira. Laga ithum hi kahā kakai hi khuirmangli kaphaningda yang, kha hila kahāwui eina samphangna. Beeswax. Arui ina athang kahāng chi, khuirar sura kaji atamli, akha pil sāi chi, akor khetai chi, chi kazipkhuilaga hi kasemna. Laga hi ithum shanaobingna kachong kharā katamli, rākasā atamli, hi shichin kha, hina shichin phāmeithuida, iramnaobing chi ili, iloka, iloka da mi tarākhana hi demand leiya, laga chimangla maningmana, candle la sempai, laga candle mangla maningla arui shanaowui cosmetic kasemlila hi shichinna, sabon kasemlila hi zanga. Cup kasemlila, chieina hila useful sālāk kahai akhana. Arui ina iwui box hi kathā eina kaimilu da kahāng chi khiwui vang eina khala jiakha, ina magic akha sāchitheira. Arui churkachāng atamli kathāda sālaga, artificial feeding mipaira khala chi sāchitheike. Hi example sāda sugar syrup na jihaolu. Kha iwui hi tara kho. Tara, mangkhavai tarana. Sugar syrup hi kathāda semra khala jiakha, sugar chamas khanili tara chamas akha. Chithāda semlaga, ara won ngasakailaga khi sāpai. Hi thāda sugar syrup na jihaolu, example sāda. Hi puida hei sāngaira yang. Laga thāda any kachong, khangavā akha eina shichinpai. Hi iwui scarf eina sāhaira kho yo. Rubber band maningsālala, khararla sāpai. Matamda yang. Chi, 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 chi. Hi ina hili kateokha singmi chieina ne. Atung hili kateokha. loose zat chieina ne. Khala matamne, khamathā khi eina sākha, ya thang chi glass chi phālaga mathei chieina, chi eina khuikakāne hili leikasā, glass chi eina sākha, khala, drop khala matāngasakla sāshapki jin, sātheishapki jin chi. Hili akhur khani leida yang. Hi artificial feeding sākhavai ne. Hithāda haimihaora. Chi tara khala matamda yang. Hithāda. Atungli. Hina kathā khala jiakha, kazing kharo atamli artificial feeding hithāda sāmipai. Chithākha arui laga hithāda shunghaipai. Chithākha arui zālingla marāzangmara, laga khuikathā, khimwui kathānala marāzangmara. Kahāmangna hi, ara chi, sugar syrup chi mangkhuilaga chithāda ot makasā, masākapai atam chitharanli chithāda anaoli mathālāk eina serve sāpai chi hithāda hāngngai. Ara, slide show li ngareithuihaosa. Hi iwui yāmgui ne. Khiwui vang eina ina phone kachar sangkhala kaji chi, athang hāngngaira yang, phone kacharli, akha chi mathāda attack masāngaimade. Kazikliva attack sāngaimeide. Glove masanglala, thāda apāng eina singla khi mathāmane. Helmet khi mei, khala masangsālala. Kathā khala jiakha singshon kahai kahā chi, akhavali thei. Next. Next, next. Next. Hina kathā khala jiakha, aruiwui drone, hiwui hi, eina leida khalei hi, drone wo, drone cell ne. China khikhala jiakha avā. Hiva awui purpose va akhamang e. Khiwui vang khala jiakha queen li mate sākhavai, queen li cross sākhavai mang e. Khangateiva ara kashai, ara khamang mang e. Laga ana queen li thānlaga shokkhavai yang eina paikafi. Chieina, hithāda leida leilaga, shori khai hina, akor chi khetāmilaga phapta khesākha katonga prapta tātungserhaowa, arui, pupa bing chi. Pupa stage atamli sālu, larva stage eina leida leilaga, chiya matarmane, kakhetla makhetpaimane hikathā atamli. Next. Hithāda singla kayākha mathāmane, mapharikmane. Laga hiwui apheili khiwui vang eina ina, hithāda kazik eina teikhala jiakha, mobile thaothi ne. Zāling makākhavai, arui khikhali, awui body chili. Chithāda teimihaiakha zāling makāmane. Next. Arui queen cell kasem chi, hithāda semma. First, haophokta tharli. Laga hiwui kahā hina khi hokhala jiakha A. cerana, spelling nguire, R A ta, Apis cerana kajine. Apis cerana hi, ithum local hili kaida khalei hi, hipa hine, Apis cerana hoi. Queen na chi, ara chili leida khalei chi, Apis cerana queen ne. Next. Laga arui ina athang kahāng thāda, shimli kaikapai kahā hi ayur khani ngavai. Akhana European bee, Apis mellifera da ngavai. Hipa hi Apis mellifera ne, Manipur li aja rāshungda success sāhaira kaji maleilākranga. Kathā khala jiakha a hi broiler kathāne. Azat mizatda leilaga ringa, azat mamizakha athum khalatta thihaowa. Next. Chi, hithāda rarmamangkha hithāda tai, ina khi sāmamanda khi kasāne. Hipa hina Apis mellifera wui queen ne, hili kha hake, laga sāngai awui machu chi hithāi. Laga hina kathā khala jiakha, arui ithumna, hi kathā khala jiakha queen makazang, queen makazang kahāne. Ava katong hi, shanao sere. Arui kaha ithumli pharikda khalei katonga chi shanao sere, katongkha ara pharāshapa. Kachikathā atamli ara pharā khala jiakha, queen thikahai atamli. Queen thikahai thili ara pharāya. Chieina khiwui vang eina ara hithāda pharā khala jiakha, queen thihaiakha worker bing hi ot mathāda masāluimana. Komli leilaga ara mang pharākhavai hotnaowa. Khiwui vang eina hiyākha pharāsang khala jiakha, iwui ara hi mi sāhaiakha ina hithāda pharāhaoga. Ina pharākasang hi mi sāhaiakha pharāga, pharāga da, chithāda pharākasangna, laga pharāsanglaga, hi katong hi drone onserhaora. Laga drone la teokha teomeida, size chi makashungla, disfigure wui maong eina chithāda shoka. Chieina hithāda ara pharāphok haira jiakha nawuili kaha hi fail sāhaira. Maringrarluimara, next survive maleiluimana kaji thāda hāngngai. Laga ishi kaphungnao kachungkhana, ishi kaphungnao mangla maningmana. Meiteinaola chi papama. Zingkum akhali kaha hi swarm kasā hi, paikashok hi box akhawui eina paikashok hi, kayākha shida paishok khala da kaikhana ngahāna. Kha kaikhana hithāda ngahānkai. Ei, zingkum akhali box akhali kathumli lāngda mapaishokmana da ngahānkai. Chithākha zingkum akhali kathāda kayākha shikha paishokmarao. Hili ina chitheida khalei chi, queen cell akha, khani, kathum, mati. Ara chili yānda khalei chila, queen cell li chila. Frame akhamangli queen cell mati semhaoda. Chithākha queen cell katong chi, queen avava shokdala. Chithākha mati lāngda paishokda yang, box akhawui eina. Chieina exact hiyākha hithāda paishoka kajiva mahāngpaimana. Laga queen paikashok katonga chi success sāi kaji mangavāmana. Kaikhava mating wui vang paimunda leilaga vānaona takmikahai. Arui khai one wui vānao chi da yang, akhameiya da katsik eina hiya kakavā chi. Hangkhali yang eina shur kazatva chi. Main sāda chiva china aruiwui kaha hi shai chila. Kahala khuireila, khuila. Next. Nathum hi khiwui vang eina kahawui akhur ngalemli hithāda leikhala da matheilāk haira, phā matāhaira. Hina khiwui vang khala jiakha, hili athumwui enemy, lion kathā, tiger kathā rāhaira kajiwui vang eina, kathā khala jiakha khui ngachirda da yang. Chi venom na, ngachira chi, chiwui manga eina a hi next kharā atamlila, chiwui anganam chieina phārālaga rātheikashapna. Kha first rākatāpa chi theikhuilaga shaothatmihaiakha next marāluimara. Kha first rākatāpa chili masāthatkhuikha next li a shim unglaga khaungliva kathum mati ngasolaga rāhaora. Chithākha ithum hi kaha kakaili kateokha khi control sāshiya, chieina sāshapakha first rākatāpa chili sāthatmikhavai hotnālu chila hāngngaiya. Laga iramli zatsālala, Imphalli iwui kaha khuireina rātākhaira kha ili shimli, iramli leida khalei kahabingna ili hi thaili rāmakai kaphao. Chi khiwui vang khala jiakha yang, kahali attack rāsāhaira, chieina ithumli kanmilu da, hili akhavāli, hikathāli rākhamakai kasāna wo. Kha chila atam ngavai, kaikhava thing kathā kaphā vālaga, shairan rāshoka rākhamang vādala, chiva maningmana ko. Kha aruiwui symbol chiva ngateiserra. Aruiwui khuirei kathā, macham kathāna rākatākwui symbol chi, chiva ngateiya. Chila chithāda sāpai. Chi, hithāda khuirei chi rātākahaila, iwui box li, iwui kaha box li. Laga, hithāda rātāhaiakha shaokathat maningla, meiri katā maningla, masāpailuila. Chieina, iwuiva ina katonga shaothatserhaowa, laga shaothatkhuilaga thao ina nguishaihaowa. Kha khuirei kakaibingwui vangva chara katā kathāna. Mathālāk eina zakshi kahaina. Kaikhana hithāda apheili naplaga phunglaga kharābing hi karāda hāngra, ai hiva apai kaphung da da kahāngda yang, kha apai maningmana, hi athumwui azat phunglaga kharāna. Laga ka box kaso atam chitharanli kaikhava hithāda aku scorpion wui type eina hithāda kazang masamphanglāk haira. Hiwui, hi kathāda sāthatra khala jiakha aruila, khiwui ari eina sāthatra khala jiakha aruila research sāmungda lei, maphāshokranglei. Kha hithāda kathei atam chitharanli avin hithāda katonga sāthatmiserra ina thāda. Hi ana, anao ara pharsang kahai chi. Kahalila ava, kahala ali attack masārarmada. Disfigure kathā pharāshok, onkashok chi. Hikathāwui vang einana. Chieina hikathā khalei atam chitharanli mathālāk eina yangkhuilaga sāthatmihaolu dala ya hāngngai. Arui ina hi chitheida khalei hi, zimiksho tharāwui harvest kasāwui arana hi. Zimiksho tharā thanghaiakha hithāda onhaowa. Season atamli, season atamli. Laga aruiwui ithum hi smoker hi aman sākahaida laga pāksāda Manipurli semla maningsā malorarmada. Chieina aruiwui smoker chi hiwui style eina utong eina sempai. Kha chiva kachotva kateo kachota. Mei kathā sākakā atam chitharanli. Ithumna kaha visit kasā atam chitharanli, kaha khayang atam chitharanli, hithāda mangā shong eina, mangā shong eina nganingkhamiakha, kaha hi yuda pailaga mili pharikhaote. Chieina kaha visit sā atam chitharanli mangāli mavāpaimana. Khanuk eina hithāda shomiki kajina. Khanuk maningakha side eina ya. Side eina, khanuk maningakha side eina shomilu, laga kashowui maong chi. Hithāda mashopaimana, hithāda shomiakha, kaha chi surprise sānaida, wu da surprise sāhaida, kapharik ngavai. Kha kaha hi napshan kahai ngavāda yang, ithumna box kasho atam chitharanli. Chieina box hi kathāda shora khala jiakha, hithāda, teonao, hithāda, kateokha shareimilu. Laga hithāda kahor chi ngaironron eina zangsaklu. Hithāda ngaironron eina kahor hi zangkhangasak atam chitharanli, kaha hi acham phāna jila. Chieina, chithāda pailāk eina sākhuipai. Laga queen hi rarhaira, mararanga, virgin na, ma virgin na kaji hi kathāda theira. Nathum kathei, chikathā matheilāk haira. Arui kaha hi kathā khala jiakha, virgin queen khava kathā khala jiakha, awui awuk hi teokho. Awui awuk hi teowa, hiwui hi. Laga asān sānga. Laga ma virgin queen khava hiva naovāhaola maningla, puitinga. Laga rarhai khava kathāda theikhala kha jiakhava, zikmeihaowa, laga teosangmeihaowa. Laga nathum experience sāhaira masāhaira khala, arui queen hi swarming sā atam chitharanli, queen hi akhamang zangngai da phaningla. Akhamang kazang ngavaiya, kaikhava kathum pulap eina thāda pailaga kazatla ngavaiya, khani pailaga kazatla ngavaiya. Chieina akha chi khuimiakha, akhapa china thānlaga thuihao. Iwui queen hi thākha kathākahai da, chithāda confuse kasāla ngavāda, samphanglāk. Chi kathākhala jiakha, aruiwui queen akhana khiwui vang eina queen li anaobingna chithāda shurlaga zatkhala jiakha, a hi hormone akha chi hoshok wo. Chi khi hokhala jiakha pheromone hoi. Anganam akha chihoshok ko queen wui. Laga queen chihoshokda khalei anganam chi yakmeikha, anaobing shurkhangaibing chi chungmei jitla. Chungkhamei mangla maningla, aruiwui chi chungda chihokashokpa chi queen mathā jitla. Anao hi chungda phalāye, laga kaharla chungda samphange. Laga kahar hi ayur khani, ithumwui kazik. Ithumwui sirana sālala khani ngavāye, akhana kateokha zikkhamei, akhana kateokha charkhamei. Zikkhameipa china sāshimeiye. Kateokha charkhameipa chiliva. Kha charkhamei sālala, zikkhamei sālala, ithumna mathālāk eina, thang kachidava maningmane. Thāda, akhavana mathālāk eina ali yangaga visit sāakha, ala ithumli makeirāmane, mapharikmane kaji hi hāngluishitngai. Kathāi ojā. Aruiwui queen hiva mapharikmane mili. Apāng eina singlala mapharikmane. Laga drone la mapharikmane. Pharikhavai mazangmane. Queen va pin chi zangla, kha thālala mapharikmane, queen va apāng eina ya singla. Kha oh, arui kazik tarākha kazang chi. Kaikhava kahar hi mathāhaira jiakha, drone hi kachungkha shokngavai. Laga drone chi shokphok haira jiakha, a hi paina nai haira da theilu. Laga chimangla maningmane, ithumna theipai, kajipava hiwui azing hili, akor hi tarākha tāhaora, tātunghaora. Akor tātungphok haira jiakha, a hiva drone shokphok haira da theilu. Chithākha frame chi mathang mathang khuishoka, arui drone wui chi katatshokmihaiakha, khikha mathāmara. Laga ithumna swarm masāngasakmara, mapaingasakmara. Chiya iwui box hili hithāda ngasola, thāda leishon ngasakra jiakhava, aruiwui khi hoji, queen cell shokda khaleibing chi sātāmiserhaolu. Laga nawui queen china rarhaira jiakha, zingkum khanili langkahai queen na jiakhava, chipa chiva, aruiwui drone, ai, queen cell semda khalei chi yanglaga, a hi rarhaira mararrangai chi kathāda theikhala jiakha, a hi rarhaira, awui cocoon chiwui eina shokra jihaira jiakha, aton chi zikvāhaoda. Zikvāhaiakha, a hi shokrada lei da theilu. Chithākha aruiwui queen pa chi, ava kharar pa chi, sāthatmihaolu. Nana masāthatngaimana chisālala, khuishokmihailaga haimihaiakha thāda, ava zat mazatthula thihaowa. Laga queen hi khi zat eina zālaga ringmara. A hi, arui chang imlai re. Arui queen hi royal jelly mang zai. Royal jelly mang zai. Laga 3 days va egg wui eina onshoklaga 3 days kairakha, chilila, athumlila royal jelly mishai khamiva. Kha worker bingli kahāng ko. Kha sāngdava athumli mamizamne, 3 days li langdava mamizamne da aruiwui science na hānga. Ila khareli Central Agriculture University li hiwui matangli research sālaga leisaida chieina katheine. Da. Ngaleili zangranu, electric post li zangsāranu, lungkhuli zangsāranu, kaipaise. Ai, chiva thingli maleikapai chi awui kahabo sina kashoine. Ithumwui hiwui kaha hi katonga box li kaipaisere. Akhana khuishileng hoda akha leidala, aphek hiri lungkui kathā thingrong kathāli, chiva makaipaimane. Aliva mareo khanganaona phāmei. Achakumla Meiteinao akhali phrik thāthaoda yang. Kha chila pailāk eina harvest sāpai. Aruiwui khuishilengli acham thākhamei maleimane. Awui technique chi theihaiakha, khuishileng chi pailāk eina khuipai, kha thā mi katongali chi ya advice masāngaimane. Kathā khala kha ina khuipai da vākhuilaga phrik thākahaiakha ili responsible chi nana khuishapla da hānghaipai. Kha khuishilengna paimei, kahali langmeida. Kha kakaiva makaipaimane. Aliva arui Meitei tui eina nomangkha hoi. Chiwui anā kharing chi hekhuira, laga arui khuo chi mathālāk eina bind sākhuilaga mei riktāra, mei ri chuikhuira, laga mei khutshoklaga hithāda kashida hithāda sāhaiakha, ava acham phānai. Paiso eina hithāda apāng eina hithāda sālala maphrikluimane. Hithāda sāmiakha thāda yamserao. Protective glove khi mamei masangsālala chila sāpai. Kha ithum awo ithotli kahāng thāda, ava chipi zangai da kaikhava hāngda ya, kaikhaliva masāphāpaimane. Chi hāngngai. Cho. Kathai. 5 years. Workers bing hi 21 days mang ringa. Kathā khala jiakha, okathuili ot panglāk eina sāmeithui kaji hi kahāna, khuina. A hi season atamli ot marna sāhaida sāngda maringra jila awui lifespan hi. Laga arui June, July atamliva ot chungda masāmada 6 month ringa. 5 kilometer radius wui alungli sāi ji. Laga kahā ava akhana khuira samphangda khalei hi, kayākha samphangla jiakha awui lifespan hi ithumwui chamas kapai chi, teaspoon chamas chi, akhamang. A hi chāda earn sāshappai ji. Kahā ava akhana. Cho, cho. Oh. Ina athang hāng thāla. Aruiwui VVD wui ranu. Kha VVD wui katonga ni da mahānglākmara ina chia. Government wui supplier bing chi kathā leikha athumva athumwui business haola, thila thihaoranu, ringla ringranu. Iva, iwui box hi yorkhuilaga khuihaira da. Chikathā supply ngasāsālapai. Ojāwui chi. Kha ina chiva exact ya mahāngmirarthura. Kha hikathā box hili sangkahai atam chitharanliva pāksāda mayāmara, khayām ngavaiya, kathāda khiwui vang eina yāmhaola kha chiwui surrounding area hili azat maleimada apam khangateili paithuihaoga da shift sākahai ngavai. Mi kahā kakaibing hi arui thingrong hi, thingrongli leishihaoda yang. Iwui kahā azat zākhavai da, awan kathāla tarākha lingrokda yang. Chithākha hi jhum cultivation lila relate sā jila. Laga arui khamathei kathā hi, ina akha hida Imphal li yange. Chiwui atam chitharanli, kahā hi maleisā jila. Khamathei chi ling chi, athei chi mathāda mazang jila. Atheiva matheiye, kha mathāda athā chi mazang jila mapangthu jila. Chieina khiwuivang khala changda, i ara observe kasāne. Laga next li ina kahā khuirālaga khamathei chi ling jila. Ara kahāna pollination sāmi chieina khamathei chi mathālāk eina kākahai jila. Kaham maleilui jila. Chieina, even khamathei eina tangda, laga squash kathāla yanglu. Ara squash awan wan phokura, khamathei thāda, ana pollination sāmiakha thāda, tarākha khamathei ithum heiun samphange chila hāngngaiye. Laga chimangla maningmane, kahār hi ara aman sākahai ya. 750 ml bottle nao chili, 1000, Ukhrulli 1000 yorda lei, iwui Imphal liva i 900 rupees eina thāda yorda lei. Arui chang. Makharda suru semhaowa chi khina khala. Thāda cross sāla semhaowa jila, akhamali masemla, hithāda kasemhaowa chi khina khala. Chi shokkapai. Kathā khala jiakha ithumna teoda leilaga, teoda leilaga, kahā hi atung hili, super chamber hili, kakhaleoda leilaga, hithāda makharlaga kasem chi, hithāda mashungmihaolu. Hithāda mashunglaga haimihaolu. Chithākhava, mashungda haimiakha thāda mashunglāk eina chithāda sāvāhaora. Kha, first makharda sāphok chieina thāda makharda haimiakha chiva thāda katong makharda shokhaowa. Chieina chiva pulap tālaga apāng eina kasur maningla chance va maleiluimane. Nana chithāda masāngaimane chi sālala, kha, kahāwui ara chiva apāng eina hithāda khayā akshida khuitaiakha ngapethaoda. Chieina apāng eina kasur maningla khangateiva chance va khaleiva maleimane. Hili extractor hili sangakha sāra chila, possible va tarākha maleiluimane. Laga ina akha hāngluike, ithumna kahār chungmeida samphangngaiya jiakhava, arui khuishilengwui ahang chi, khuishilengwui ahang chi khuilaga, katat khuilaga, size hi chapchāda khayā sākhuilaga hili sanglaga, super chamber hili kahai atam chitharanli, thaklāk eina kahaowa. Super chamber hili, laga ara chi thaklāk eina kazipsanga, laga khuishilengwui chi kathā khala jiakha awui cell chi hakaida khuirar chi kachungkha kazipsangpai jila. Chieina arala thakta khuila khuisamphanga, laga production la china chungmeiya. I sālāk haira, i sāda lei, aruirui. Kathā i ojā. Laga ina akha hāngluike, ithum hiwui kaphung hili, khuishileng leida khalei hi, chiwui ara chi mangakha, kaikhava khamui ngavai, allergy kasā ngavai, kaikhana apai tsi, kaikhana akhrok kazāhaowa. China khiwuivang khala jiakha, Tangkhul tuili khi khala chila matheithura. Arui Meitei tuilila matheimane. Achā awui thotli hili, sangakha hithāda, hithāda sālaga, kok da mangareomala. Chi khi hoda, Tangkhul tuina. Kathāya. Chi shaotheilan chi, chiwui awon kathā chi vākhui. Laga chili, arui, khararli, awon akhalang leifeiwo. Athei chi hirren mathei, hirren sangakha, chi hupshaikha shaiphānai. Chikathāwui awon chiwui ara chi vākhuilaga, khuira jila. Chieina, chi mix sālaga khayā sāakha, kaikhaliva chithāda sā jila. Kha, allergy masāngasaka, apai mazangasaka, akhrok makazāngasaka sai jiakha, kathāda sāra khala jiakha, chiwui ara chi khuihaora, laga mathālāk eina hānghaora. Akhashida. Mathālāk eina ngatarngasakailaga, haiakha, shaiakha, awukla makazāmara, apaila mazamara, arala khayā masāmara. Laga chi haingar thādala sempai, chi sāakhava, shaiphānai. Laga athang ina akha hāngluifuke. Athang ojāwui kaha box li sangla yamhai, sanglala thihaowa ji chi. Thang kachida ithumna ngachir tāda khalei chi, ngachir chi chida heror mishon. Kayāngli hailaga box chi empty sāhailaga ya. Ngachir chi, ngachir ror mishon, laga awui hi, anganam kathā chi katong thira jiakha, kaha sangpai chila. Chila idea akha. Kayāngli haihaolu, laga, ngachir chi chida, ngachir chi ngachir shonlu. Chithākha, chila akhana, kha chiva khipāna, next li khipāna chiya mangaira yang. Chiakha. Example sāda kahāng ko. Kha, aruiwui chiya multiplication wui vang kahāngna iva. Laga akhana kathā khala jiakha, leibungwui ngalei chi, chi vākhuilaga teimihaolu, chila akha sāpai. Laga, arui khuirar chi, peida mathālāk eina teimilaga, haimihai, chila akha sāpai. Laga pukhri kathāli, kasāng kharurhailaga khuishok, hailuikha chila sāpai. Oh. Chi, ina kahāng chi vang no. Aruiwui khamataiya chi, avawui angachāng chi katatmihaida, shanaoli apāng katatmihaiakha kathāda zatdora, maningmala? Oh, kaha hi shanaona, kaha hi shanaona. Ithumna king king da, awunga awunga da hoda, kha chi khanguina. Kaha hi preinaona, kaha hi ngalānaona. Arui drone kajipa chi avāna. Chipa china mayarnaona. Cho, cho. Yeah. Cho, mai chila ngahānpai. Box hi. Mai, mai. Ina hāngke. Box hi teoda semhaiakha, khangateiwui size chi mangazāthumo. Chieina box hi kashap eina tangda size akha eina kasemna phāmei. Laga hiwui asān hi, hiwui asān hina feet akha, 1 feet. Mangā shong hina. Laga hi shong hina 11 half inch. 11 half inch eina chida sākha hi universal size na. Okathui katongkhawui zatna kapai size na. Oh, laga paint hi alungli mateimana. Ayarmang tei. Khiwuivang eina paint hi teikhala jiakha lasting sāmei khavai. Box hi. Zingham zingrot chi sālala, thaklāk eina thenghaowa laga makangmei khavai. Kha aruiwui, mafathing sālala, paint makatei chi, tara kazingrot shon, laga zingham phei shonakha, thāda, khi sāhaoda yang, ngapet thuihaoda yang, laga hithāda ngachak thuikahai ngavai. Chieina, chithāda kasā atam chitharanliva phāi. Cho. Li pamhao, chithāda arui chi semhaida azingva jim pamthu jila. Chi khiwuivang do. Laga akhana, atung hili, arala zang, anaola, mix sālaga pam zanghai, khiwuivang na chiva thengai. Mei, mei, shokkapai chi. Kathākhala jiakha, first ithumna tukkhu atam chitharanli, primary chamber anao pamkhavai hili mahaimila, himang mahaimila, hila ngarumda haimikahai zang jila. Ojāwui chi china. Kalikhada nawui chi ava chi, hiwui hi makazanla ngavāda, hiya kakāla ngavāda, kaikhava. Chibing chiva mei, super chamber masangmikha, mazanmada chiva sangphalungra. Kha ava hi machungna sākhava, super chamber chi mashokmihaolu, ina cover hi la, himang hi sāmilaga, hi cover sāhailaga, himang hi sāmi. Laga hi puihaira jiakha, aruiwui primary chamber chi puirārāda lei jiakha, aruiwui super chamber chi high kānaolu, high kāminaolu. Chithākha nawui chi khikha mathāmara. Laga super chamber hili makāngasakmara jiakha, arui hiwui mateng eina queen excluder hoi, hiwui mateng eina hi haishānhailaga, hi frame chanra, laga hi haishānhaiakhava, atungli makārarluimara. Chithākha chi solve ne. Armang samphangki kajina hi. Laga ishi Tangkhulnaona, Tangkhulnao mang maningmana. Kaikhana kahā hi khui atam chitharanli, iwui hi, himang kakhui hi mashapmada, hila khuimikahai zang chila. Chithākha nawui kahā hi zakshikngai, zakshithuihaora, laga thakta ara hi, hiwui hi masamphangluiki chila. Kachangkhat hānglāksa jiakha, ithum mikumona kateokha, kahāli themmei da ithumna ngapongkakhui. Athum zākhavai, naoda kazing kharo atam chitharanli anaoli mi zākhavai, kahar hi athum kazip kasangne. Kha ithum mikumona themmei da ithumna likakhuide. Hānglāksa jiakha. Cho. Hi different angle eina rāpai. Firstly, ithumna thei, khui hi pairāra. Pairākha, ava chi direct makapumade. Arong chili. Firstly, anao kaikha wuda sālu chili kānapra. Chili kākhanap atam chitharanli, ithumna chili ngairong eina saikhava yangkhuilaga, kateokha rāphoilaga chili kāyanglaga, pamkha thāda kharāngvai. Da chili pai sorin chili akha tukhui kapai akha lei. Laga kaikhava ara pura atang eina yomhaire. Laga ithumna chi apāng eina hithāda sākazangmihaiakha arui matheirarluimane, maphākhuirarluimane. Kathāda phākhuirarlei jiakha, thāda kasaikhava yanglu. Arui azat paithuihailaga paikhaung, laga paikashok chiwui chili chithāda yangkha leiakha, queen chi akha hithāda atungli shoklaga zang, atungli shoklaga zang. Chiwui atam chili pakta tukhuiki jila. Laga akhana, akhala hāngluike. Kahā hi kazing rora jiakha athum hi thei jila. Antenna hi thei jila. Kahā hi atungwui eina pairāye. Ina ngaleili tak sāda paitang sāka chila sāpai. Khiwui mateng eina. Arui ting chi. Achathao ting chi. Khali sālaga hailu. Laga kahā chi paikharā shongfa chiwui chili thādailaga pa, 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 da kashao atam chitharanli. A hi kazing rorada lei. Thakta ngaleili landing makasā masāpailuimane da. Pha, landing sāhaode. Kaikhana tara eina hithāda heirordala. Kha vāmeilaga katā vāvā katā ngavāde. Chila chithādala sāpai. Laga kaikhana string chili ngalungkuila, thāda akhala. Wir, wir, wir da hithāda. Akhon kashok atam chitharanli. Kahā chi paikharā atam chitharan. Wir, wir, wir da kashok atam chitharanli. Athumwui vibration li mazatrar jila. Ai hiva thakta landing makasā masāpailuimane da. Chila chithāda landing sāo. Cho. Khangateila tarākha leifi kha thāla, hāngla achiva kakuva makupmara. Cho, nathumna ngahānngai chieina thāda ngahānlu ina. I hi Chingjaroi CV naone. Laga nathumna training kathā zangngai jiakha. Ina, ila khareli staff sāsāhaida ina chili forward sāmipai, laga Central Agriculture University li thāda aruila training mishonda khaleine. Oh, cho, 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 cho. Ne, ne. Iwui number na. Thotmaya. T Thotmaya. 8837336911. Ma. Arui chang hi Imphal li pamda lei. Pheidingkali pamai. Pheidingkali. Kaphungnao ishi shimkhur mang e. Ishi shimkhur mang teilāk eina Pheidingkali pamai. Thāda phārālu, iwui shong eina ngachon kashap chi, ngachonmi khavaila sāke. Laga arui kahā kakaiwui training certificate khuikahaibing hi PMEGP kathāla, PMEGP loan kathāla apply sākhuipai. Teomeithuida 3 days training certificate hi darkar sāi. KVIC wui shong einala miya, KVIB wui shong einala miya, DIC wui shong einala miya. Ai, hāngke. Kachangkhatva 20 lakhs la milu da order va shokhaine. Kha ithum Tangkhulnao chirali, kaphungnaoli mamimane. Kathā khala jiakha, chithāda loan khuilaga makharum tarākha leihaomo. Chiwui vang eina kha, maningakha thāda, akhavābingna ngareo khanganao khala ina chi mahāngrarluimane. Hi shong einava, nawui hi 10 lakh approve sāhaira da bank wui shong eina chithāda vālala tampakwui shong eina makhamayāla ngavai. Chieina ina nawuiva hiyākha samphangra chiva hāngva mahāngrarmane. Ngatei ngateida size hi semhaiakhava, aruiwui kaha box hi universal eina rāhaomo, khangateili masangpaiki kaji. Chieina hiwui size eina ngarāchāda semakhava, akhalila sangpai, akhalila sangpai jidala. Oh. Chiva, aruiwui hiwui kaha box hiwui hiva, hiya universal wui size ne. Laga hili hakmeida sāra jiakha extractor hiya hakmeida semluiki jidala. Ojā kathāya. Oh, iwui mirinli phungyarli kharā hi achina kharene. Kamjongliva tarākha shivāhaira kha phungyarliva achina kharene. Oh, laga arui iramnao phaningyoda khala hili phasangda lei. Alila thāda ngahānlaga iwui number khimei kathāla shimkhurla shokda lei thāda ngahānkhuipaira. Phaningyo hoi. Oh, mashunghaira, awoli theira. Oh, thākha ngahānkhavai maleiluimala? Oh, thākha last akha hāngluishithaoke. Super frame li ranu, brood chamber li ranu, hithāda kahāwui frame hili, kahāwui aham chili, charshi eina akha, maningmane, spider wax thāda akha maleimala? Chi khi hokhala jiakha wax moth hoi. Chi zanghaiakhava, mikumoli example sāakha cancer kazā kahai kathāne. Chieina wax moth chi zangkahai frame chiya katong khuishokmihaolu. Chi khuitāmihaolu. Maningakhava katongli ngayaovālaga ana katong shaimiserhaowe. Chithākha shap sāhaorala. Cho, yarui saikorana tingri eina nganākhami vang ningshinaire. Hojik practical teaching sāhaoda, thāda question la, thāda phonda khikha sāngarok haine, phānaire. Ara ishiwui program hi kupmamānhaire, kupmaire. Haokaphok eina, arui kakup eina tangda, kakup hi rāshungda, yaruina participants bingna cooperation mimida ithum program hi chingri eina kupsanghaira da khuiye. Laga ithum apam hili aja participate kasā hi eina, point akhamanglala, maram akhamanglala hi kannākhuiye kaji chi ngavālaga ithum simhanungra kaji hi ithumwui kachihānne. Training kathā, khikha seminar kathā, vāshon, zatshonlaga ithum hankhaung atamli chikathā mangvāla hankhaung chi, chi kakhalat maleimane da khuiye. Chieina, maram akhamanglala, chiwui apong chi i kannākhuiye kajipa chi ithum sākhuilaga simhankhaung sāsa kaji khanaowali hāngngai. Chieina ara kupkasangwui khikha hi, ithum hithāda kupsangra. Vote of thanks hi ishi Ojā Ahaona hunkhalala matuimire. Chieina phonda ithum achāva training hi participants bing eina chara akhava phāzāngarumlaga ithum singkasa da machuk kasāne. Kha atamna katāwui eina, khanganaiwui eina kharā sāhaokida, chi ngarohaore. Kateoteokhalala athumli TA, DA ithumna sāmihaosa, chishongpa eina da ithum chipa chi chishong ngarānkahaine. Chieina arui Ojā Haowui vote of thanks wui thili, phonda chiwui program chila ana singkamihaoranu, ara seats la kateo aman saknai, kateowui da makhuilu, chi aman kasak kapai maningne. Chi khuikāda lei, chipa china khu khu eina, pulap pulap eina khuimilaga ngayarmilu, laga TA, DA chila Ojā Haona kathāda khu khu eina ngarānda leiakha kathākhala chipa chi asam kakup song ana khikha milaga ishi director na khikha sāmiranu. Laga arui ishi awungawui chi, nawui chi yamhaowe, sangkhala yamlui, yamlui chi chi ishi director na maringphāmada arui box pa chi nali mihaora chi, chila asam ana hand over sāmihaoranu. Arui Ojā Haona awui atam chi khuimihaoranu. Khanganai katāla leihaokada, atam hina shapra da phaningai. Rimeikapta Varena ithumli atam chālāk haida, zingyam zingrotla thāda khayei khami, mi vang kachungkha ningshi. Ina reilāk eina thāda zatmai kachitheiva athang sai ishiwui director hi Tangkhul tui sāhaokada, Tangkhul phengai ngalā kukhuine, Tangkhul tui sāhaokada, chieina ina thāda Tangkhul tui eina phonda hāngkatāhaoke. Na, ithumwui khayāshi kapaiya IBADAwui director na phaningmeilaga program khangateili sāki kaji chi, thāda phungyar hili concern leimilāk eina, kala amang maningla ishiwui team member saikorana rākahāng chili mathān thuthup eina khangateili program sāhai chi semda khalei chi ngalāngda divert sāmilaga, thāda ithumli concern leikhami vang kachungkha ningshihaira kajipa hi, reilāk eina ithumwui rāda khaleiya mibing on behalf eina, Phungyar hi range wui area wui on behalf eina, nashi department li kachungkha ningshihaira, kala langmeida ojāli ningshihaira kaji hi hāngkhangaina. Ithumli ningla yangla atamla kachungkha chikatmida, thāda achon thong eina haophoda, thāda zimiksho shini chishatwui mamangli thāda ngarānrānmilaga aja thāda ungkashungna chiwui vang kachungkha ningshihaira kaji hāngngaida lei. Kala horticulture department shongwui eina Ojā Themaya, a hi ishi Phungyarli hi li khanishi kathum, iwuina katheili, ali thamphunlaga hili training khami hi, achāna kakathum ana da khuiya. Pungeli akhashi, chieina hilila akhashi, aja zangda hi kakathum ana. Ojā Themmeiya, ajala thāda saklāk eina ithumwui vang phaningmilaga, hithāda atam resource person akha sāda atam khuikhami vang kachungkha ningshi. Kala ithumwui leikashiya Ojā Thotmeiya, iwui vangla achāna kharelāka. Thāda ali samkaphang hi, aya chongthan chi program chi ishiwuili changes kateokha leihaokada thālala aja mathān thuthup eina awui kasak kapai kayākha leisālala, yaruili thāda ningyāng unglāk eina atam khuimilaga, nawui yang atam saikora chigatmi vang, ithum saikorawui ningkashi kala ringkaphā ningkashi masotmida lei. Khamateli, marisubada ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ DO Senapati Horticultureꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ Athuipu Palmei, ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯁꯨ, ꯃꯁꯥ ꯅꯪꯒꯤ districtꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ trainingꯒꯤ ꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯈꯥꯏꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Kala langmeida, aja khokho eina avungabing ngalāng kazā kayākha leisālala, thāda ramnaobingna encourage kasā eina ngasoda, thāda rākhamiwui vang kachungkhala ningshida lei. Kala aja hi tamkhui phunglākra da kachichāwui ngalāng kazā hokhui horhai phunglakha, ithumli thāda atam hithāda tamkhui phungra da atam khaisolaga rākhami vangla ningshi. Kala matailāk eina hiwui ngachaili, ithum hithāda pamkhangarum, sākhangarum, hi eina mavāhaila, mibingna hithāda lei kaji hi katongkhala theikhavai sākhavai da, media shong eina live coverage sāmida khalei, kala media li photo coverage sāmida khalei katongkhawui vang, TTA, nishilila kachungkha ningshihaira kaji hi, ringphānaira, ningshinaira kaji hi, ishi Phungyar area wui on behalf eina ina ningkashi chi phongshok khangaina. Training hili rāda khalei nathumbingla makapeng, ningyāng makhungla zangsālapai, kala rāda khaleibingla expectation chihānda khaleiwui eina mi hi suitāmi kahai chi theilaga, ning khalum khavāt sālapai, kha ithumwui ngachai, athang hāngda khalei. Aya rāra kaji hi, ishi mi tharā rāra kaji pa hina phangā rāhao, tharāda mati rāra kaji, hili rāra kajiwui eina henda kharā hi laoshing maningla khangatei maleimana. Kha aya hāngda khaleiwui eina suitāsālaga, kachikathāva matailāk eina horticulture li focus sālaga, ishi hunakha, ishi Phungyar area hi source of income hi khangatei maleimana, ara matailāk eina ithumwui main source of income hi ithumwui horti hili focus sāda khalei sāhaokada, linghaida khalei theishira hi ara akha zanglaga thikahai, kala khina halada thihaokada, chiwui vang nganākhui phungra kaji hi target hak eina chongthangwui eina chi focus sāmihaokada, chieina rāra kaji aya chi, chithāda sāhaowa chieina, as, marāngaithura da, makharāla kachungkha leipapamhaira. Chiwui vang eina thāda mi teona haowa kaji vang maringkaphāla masāmilu kaji pa hi iwui shong eina thāda chi hāngkhangaina. Kala ithum hili ayawui eina, chongthangwui eina program li semkhareda lunch da kapi kahaina. Chieina lunch va khipāna arrangement sāra khala iya masāmara. Chiwui mahutli, athang ojāna hāngla, TADA na kateokha mikahai pa china phāmei chi pa chi cancel sāhaola, ili kachungkhana question sārapam. Kha TA mira chi rāphāphāhao kajidala. Chieina marāphāphā khavai vang interest khalei pa china vāranu kaji eina, ina seat athā mira. Teomeida lukhuikālu kaji vang eina seat pa chi kasāna. Kha mathālāk eina ithumwui target pava mathālāk eina tamkhui khavai, shukhui khavai chiwui target leihaokada, thāda seed mira china, chili focus kasābingna, thāda ithumwui ngalan chi mang sālala thāda chiwui vang eina khami sāna. Chieina rāda khalei, rāzangkahai katongkhali ningshira ko, nathumwui shongza saikorali Varivarana somida khamahai ngasāranu, mirinla khamahai ngasāranu kaji hi hāngngai. Chieina ngasoda, aja department na nathumli, rāda khaleibingli ngarānsangmi kahai ot kateonao hi, athei arui, khangatei pa hi season la kachungkha leihaokada, haida mahāngra thukada kala hi government wui scheme la maningmana kha market li aya chi, lokhui ngalang china. Chi a lokhui ngalang kateomeidala thāda khila sākhavai da ithumwui phadikom athei ithumwui kobi li, chili focus sālaga chi khanimangli thāda khuirā kahaina. Kha kapipa ini kapilai pharak tāhaora, atam pa chi pharak tāhaora jihaokada management la kateokha pharak katā leihaokada, chieina teomeida mida lei, chieina rāda khaleibing saikorali ngarai kachai amount eina mida khaleina. Kha mi avuvali hi kachi mi miramra, ina arui rāda khalei khubing chi mi hi akha rāda lei, hi rā, akha rāda lei kachi ina hāngmiga, kala chi khipāmeikhala kachi arui receive rākasā pa china, sāpai kha record chili khipāmeikhala kachi, nawui page pa chi Phungyar jiakha Phungyarwui page li photo kapmilaga receive kasā pa china ashima handover kasā tharanli. Bias wui chi phadikom athā chi packet akha mi khani ngayar khavai sangmi kahaina. Plastic maleithu, aja mi avuva ngayarmi si china. Kala mi phangā kharābing chi, chipa chiva packet la ara plastic la mangachang sāda mi phangā chi pulap eina chili packet li, chili hāngmihaida lei. Kha ithumwui kobi pa chiva mishi maleithuda sangkhangai pamli thāda sanglaga kachipana ungtāda leila chipa chi matheithura. Kala rāda khaleibing katongkhali teomeidala sālala 500 each, lupā shāphangā rip hi nathumli ajawui TA sāda ishiwui hall, IBADA department chung eina chi khangarān sāmida lei. Chieina ina pāmiga, atungwui eina shānta mamāna kachi tākuphai sāsa. Chieina rā ishiwui director wui pāngli thāda shokkhuimi khavai vang ina chi thāda nathumli ngahoda lei. La. Thumya. Okay. Resource person do. Ja. Dupu. Hi arui kahāng thāda hi, hi kahāng, hi kupai ngasoda, khipākha unghaora kaji masāmilu, group photo khuilaga chi media li chi sangkhavai sāra. Si first one by one si, siriki adum, serial oina lei. Si, serial, si mathang mathangki adum. Loi, si, ai adum par. Ahanmada, Koso. Mi ama lei, Kosodagi, Ojā Winner. Koso. Okay. Anisubada, Koso ji hai sao. Phalangwui eina akhana rāmila jo. Phalang. Sina Phalangki ningthouki machānapāna. Ramrang yo. Ramrang jo. Ali salam to, okay. Ashi mi phangā tāda lei. H Koda. Khu ju em tham tham tāla. H Koda. Next li Alang. Mi khani rāda lei. Ajavali chungmeithuida rāda khalei host lāk sāda Phungyar headquarter eina hi bazar ngarumsālaga mi 32 na rāzangda lei. Akhana rāmila cho. Laga ashama khangayar atam tharanli mi chi khipāmeikhala kajipa chi detail eina thāda khilak sāmihaolu. Rupees 16,000 kala chi peida kala sangmihaida lei. Chieina Laosing Khunthak. Laosing Khunthak wui eina mi kathum. Next li Laosing ready sāmihaisāla. Laosing. Laosing. Shina Laosing ki ningthaone. No, yo. 17, moidagi 17 na participate haore. Ramsophung. Next, Ramsophung. Moi mi ahum lei. Next, Chungka. Shina, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Chungkagi development chairman. Chungka. Mi taruk lei moi. Six. Next, Tusom, ready. Tusom. Tusom. Ningthausu lairimne, adu kai chaklo kang. Okay. Moina nine, mi mapan. Next, Maileng, mi ama. Next, Sorde. Sorde. Moi mi 12. Next, Punge. Moina mi manga. Next, Noman. Last, Sorbung, mi manga. Amra ki sile tha ita aksi. Yam nungaire, thank you. Asama, on the way le, asama ni hans. Ishi Phungyar headquarter wui avunga. Khui box. Sing, sing. Nini singlo. Khangkalo, hiva ngare, amra. Group photo khuise, seihā sākhuilaga group photo namkhuise. Loishinbada, loishindringaida, ꯑꯩꯒꯤ last word, ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥꯗ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ next ꯀꯤ project ꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ area ꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒ area ꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ next program ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯔ focus ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ on behalf of this range ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ, ꯅꯣꯏ department ꯗ ꯁꯤ ꯈꯛꯇ request ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ closing ꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔꯗꯦꯒꯤ pastor ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯨꯍꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ photo, group photo ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Thank you. Seihā sāsa. Kazing ngalei, kasā Akhava reikhamataiya Avā Varivara, ningshi kachangkhat kho, nawui sakrin zakyui khuilaga semkahaiya mikumo ithumwui kharing kharakli ayet ungda makharingwui vang, nana semkahaiya katonga hi shichin phāphā, ring phāphā kahai chiwui vang eina, aja Varivara, ibatawui azingli hithāda Phungyar area li leida khalei khaungbingli ning ngasharmei khavai, Varivara nana yangtālaga ningyāng ungmeida okthuipai khavaida, hikathāthā training milaga, Proho ithumwui thingphun luivatli relate kasā, kala ithumwui thingphun luivatli kathā mameida ithum mihaida khalei ram ngalei shichinrakhala kaji hi ithumli aja maisā eina tamchitheimi kahai chiwui vang, rāzangda khalei ojā ngarā saikorali Proho ningkashi masot midalei. Proho athumna khuikharā hi ithum aja rāzangda khaleibing katongawui ningli wuklungli shāphailaga, theishing kakhui chi eina Proho nana ithumli mikahai ram ngalei hi ayat unglāk eina shichinlaga nawui ming tekmatei ngasaka, kala chili ngasoda ithumwui darkar kasā katonga hi mida khalei ram ngalei hiwui eina Proho ithum ot sālaga, pheipāng katingda shairunru shokda, kala mida khalei mashun makhui shichinlaga ithum ot sāda mavātla ithumla okthuika, somilu da chiwui vang seihā kasāna. Proho, aja rāzangda khalei ibatawui project officer eina thuilaga, awui colleagues bing langmeida, agri department wui eina rāda khalei ojā ngarābing, Ukhrulwui kala Senapatiwui ojā ngarābing langmeida, Proho nana leishilāk eina kachichāwui talent gift khuishoklaga, ojā Thotmaya ithumli Proho kharing kharakli relate kasā, awui khuikakaiwui apongli mathālāk einala tamchitheiya. Ningshi kho saikora chiwui vang, athumwui mirin napāngli horsangka, nana kapangkhuilaga hikathāthā ot mangāli nganinglaga ot sāda khalei hili, ithum Phungyar area mang maningla, katei apamlila, ithumwui jhum cultivation wui side effect leida khalei, Proho ithum katongali phap tākhangasak, kala chiwui vang alternative arrangement kathāmeida sāmirakhala kaji athumna hiwui khangarān kayākhala sālaga ithumli ngachonmi kapai, kala khangatei apamlila hikathāli aware sālaga okathui kaji hi, Proho nawui themsak, sākakhayang maningla semkakā, sākakā, mathuikakā chili aja government officials bingna hithāda sharuk khuilaga ot sāda khalei hiwui vang ningshi. Ithum katongala katomlaga, theithangkhameibingli ngasolaga ithum cooperation mila ot sāshap khavaila ngachonmilu da seihā kasāna. Aja ithumna khuikahai sākahai training hi eina Phungyar area li leida khalei ithum khaungbing katongawui vang sokhami ngasālāk haira, hina na ngarānkhamina da khuida nali ningkashi masot khamina. Ningshilāk haira hikathā organize sāmida khalei, hikathā opportunity ithumwui vang ngarānmida khalei, ithumwui ojā Ahao kala awui ngasotnaobing katongawui vangla, athumwui mirinwui vangla ningkashi masot khamina. Kala Varivara, rāzangkahaiya ithum saikorawui mirinwui vangla ningshi. Proho, kachichāwui aman kasaka atam, lan tinglaga apam hili rāda khalei hi kakhalat shoklāk haira da, ithum katonga khuilaga hiwui eina sokhami chi khuiphungda ithum kachichā shimli ungga. Proho, hiwui eina zatshokkida ngapakkida leida khalei, kachichāwui ungvākida khalei apam destination, mavāshung maungshungranglakha eina tangda Manglā Katharana thānmilu, kala Varivara, nana mayāmisi kajiva, ithumna hikathā phākhamei program khangateila hithāda khokkha kasāda, reisang hakkasang khokkha kasāwui alungli, Proho, khudong kachāla ithum samphangngailuishita, somilu da chiwui vang seihā kasāna. Arui ithum ngathānhaora, Manglā Katharana apam hili hiwui eina ithum saikorali disperse sāmilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen.